Tov zorqv yieqv bun taux mbuo nyei cien hnamv muoz-doic ih muonz naaiv mbuo duqv buangh doic yiem naaiv nyei mbuox heuc Leiz Ih Yunh. Yie zinh ndaangc yiem Laauh Guoqv Bung, yie se zoux gong yiem wuov Janx-Kaeqv waac gorngv heuc กว้างเปาเตียนไทย, mbuo Janx-Laauv waac gorngv สถานีวิทยุ, Vietnam waac gorngv heuc tiếng nói Lào. Ih zanc yie duqv taux yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem naaiv California San Pablo deic-bung. Yie taux naaiv zoux gong 28 hnyangx, yie se duqv dingc gong daaih duqv 5 hnyangx aqv. Duqv longc hnyouv duqv buangh mbuo nyei zuangx muoz-doic cien-ceqv ih muonz oc. Laengz zingh. Laengz zingh. Jiex mingh se ndau wuov Meiv Guoqv nyei buo laanh nzengc mi'aqv. Jiex mingh se ndau wuov naaiv Zeux Muic Sai domh fin-saeng oc. A'hneiv duqv buangh muoz-doic oc. Yie Zeux Muic Sai, Loz-Nqaang mienh, yiem Vietnam deic-bung oc. Yie zoux gong duqv 35 lengh, 35 lengh hnyangx. Yie 退休 a'lauh duqv 20 hnyangx aqv. A'hneiv duqv buangh muoz-doic oc. A'hneiv duqv buatc doic. Jiex mingh se Zeux Daqc Cing, wuov norm qongx oc, Zeux Daqc Cing. A'hneiv duqv buangh muoz-doic oc. Yie Zeux Muic Sai, Loz-Nqaang mienh, yiem Vietnam deic-bung oc. มันมีสัญญาณดีเลย์จากฝั่งไหนเอ่ย 35 lengh hnyangx. Yie 退休 a'lauh duqv 20 hnyangx aqv. A'hneiv duqv buangh muoz-doic oc. Jiex mingh se Zeux Daqc Cing. Yie Zeux Daqc Cing yiem Horqc Yangh Saengv, yiem yie mbuo Vietnam Guoqv. Yie ih hnyangx duqv 79 hnyangx aqv. Yie ih hnoi jiex dorh zinh duqv mbuo lengh koi duqv maaih norm nyei buangh hmien gorngv waac nyei leiz-zingh. Yie ceng meih mbuo zuangx mienh mbuo daaih tong daaih duqv A'hneiv laengz zingh nduov Zeux Daqc Cing domh gorx. Zeux Daqc Cing caux meih zueiz jienv naaic laanh domh gorx mbuox hnangv nor heuc? Caux domh gorx zueiz jienv ga'hlen wuov laanh domh gorx nyei mbuox hnangv haaix heuc? Mbuox deix yie mbuo oc, mbuox hnangv nor heuc? Dauh yie nyei dorn. Dauh nyei la'baam dorn. Ninh mbuo heuc Zeux Zoih Fongc oc. Zeux Zoih Fongc oc. A'hneiv duqv hiuv duqv domh gorx. Hnangv naaic nor jiex mingh yie tov bun qangx dien naaiv yiem Taiv-Guoqv nyei gorx-youz gorngv mbuox bun zuangx mienh hiuv oc. Da'yietv dauh tov naaiv nduov Zeux Faam Kuon. ไม่ได้เปิด ทั้งสองคนถือโทรศัพท์อยู่ Bienh Wuonh Zou ndaangc, Bienh Wuonh Zou ndaangc. Lomh nzoih baengh orn oc. Haiz nyei saah? Yie Bienh Wuonh Zou, fu'jueiv mbuox heuc Uv Ziou oc. Bienh Wuonh Zou yiem Taiv-Guoqv. Wuov douc se zoux naaiv hungh jaa gong, zoux ih zanc naaiv jaax-zangv buangv. 60 cuotv daaih zanc maiv daaih yiem biauv hnangv lorqc, yiem biauv tengx deix nyungc nyungc gong yiem ndau mbuo laangz zong haaix hnangv, maiv maaih haaix nyungc camv. Liuz mbuo hnamv zuqc mbuo nyei mienh nyei zong-zei ei-douh orqc, ziex nyungc ninh zitc jienv mingh naaiv, mbuo se daaih caux naaiv mbuo ziex dauh gorx-youz dongh lomh nzoih hnamv taux, jangx taux, oix nzipc oix sueih jienv siou liouh mbuo nyei zong-zei ei-douh nyei mienh. Mbuo manc-manc nzipc manc-manc hoqc mbuo, mv baac mingh gauh janx nyei jauv naaic mbuo maiv haih mienh nyei nyanc maah. Yie mv baac za'nqaang nzuonx daaih manc-manc hoqc mbuo nyei nzaangc kaeqv nzaangc yaac mv haih lorqc. Naaiv haih ih zanc se jangx hoqc naaiv siang-nzaangc naaiv daaih fiev daaih lomh nzoih daaih luonx sic lorz haaix. Mbuoqc naaiv oc, laengz zingh. Laengz zingh nduov Bienh Wuonh Zou fin-saeng oc. Jiex mingh naaiv nduov tov mv hiuv duqv Bungx Zoih Nyuonh fin-saeng caux Zeuz Faam Kuon muoc ninh mbuo i dauh duqv kungx gorngv ninh mbuo nyei mbuox bun mbuo hiuv nyei fai oc, buatc ninh mbuo longc jienv ndau wuov gorngv jienv waac nyei. Mv kungx naaiv, yie ziang naaic hnangv naaiv bun mbuo hiuv liuz duqv oc. Se Zeuz Faam Kuon ninh hoqc sou yiem Zong-Guoqv oc, yaac zoux jienv fin-saeng njaaux kaeqv sou. Bungx Zoih Nyuonh fin-saeng nor se zinh ndaangc ninh njaaux jiex ndau wuov ziangh nzaangc bun naaiv ninh mbuo biaux deic-bung nyei mv deix พนัสนิคม wuov deix dorngx nyei mienh. Liuz ih zanc ninh yaac zoux naaiv ndau wuov 60 zaangv buangv oc, ninh yaac cuotv daaih mv zoux gong aqv, ninh se yiem biauv, yiem biauv, siouv biauv. Hnangv naaic nor yie ganh nyei mbuox heuc Bienh Wuonh Mengh. Yie nyei zoux nyanc zoux hopv nyei gong naaiv benx naaiv ndau wuov caengx sic mienh mbuo Janx-Taiv waac heuc ทนายความ oc, ndau wuov se yiem naaiv Zingh Haiv deic. Hnangv gorngv mbuo maaih qangx jiex jauv bieqc cuotv naaiv daaih nziaauc lorz doic oc. Yie gomv duqv norm biauv yiem ndau ndau wuov mungv ga'hlen oc, maaih qangx naaiv daaih nziaauc. Ih hnoi nyei buonc mbuo tov naaiv dauh Bienh Zoih Daqv fin-saeng oc, dorh mbuo jiez gorn gorngv taux naaiv la'zeux mienh nyei baanh buic nyei jauv, mv baac se koi wuic buangh waac hnangv, bun ziangh hoc nangv deix nyei oc, bun koi wuic buangh waac liuz aeqv, tov jiu ziangh hoc jiez gorn gorngv naaiv se bun naaiv dauh Zeuz Daqc Cing caux Zeuz Muic Sai domh dorc bun ninh mbuo gorngv ndaangc liuz aeqv, dangh manc-manc nqa'haav bun Zeuz Guei Hin caux naaiv Bienh Zoih Daqv fin-saeng. Ih hnoi mbuo se daaih muangx biei laanh domh gorx domh fin-saeng ninh mbuo gorngv taux la'zeux mienh nyei baanh buic nyei jauv caux ninh mbuo la'zeux mienh nyei gueic gouv laic gouv laai la'haaix wuov jauv oc, caux ninh mbuo nyei saeng-wangc hnoi, caux ninh mbuo lengc jeiv nyei jauv oc. Hnangv naaic nor mbuo tov naaiv Bienh Zoih Daqv fin-saeng jiez gorn gorngv deix wuic buangh waac. O, laengz zingh Bienh Wuonh Mengh youz oc. Aengx dongh wuov mbuo haiz yie nyei orqc, yietc zungv norm-norm deic-bung. Haiz nyei oc. Haiz nyei. Tongx nimc taux mbuo zuangx mienh muoz yiem naaiv biei norm deic-bung. Tov gorngv dienv longx dienv mbuo ziangh hoc gorngv weic haaix diuc mbuo maaih norm wuic daaih gorngv taux luonx taux mbuo Iu-Mienh nyei leiz. Mbuo benx zuqc da'yietv daaih mbuo Iu-Mienh mv maaih deic-bung. Aengx norm ziangh hoc mbuo Iu-Mienh biaux nzaanx, biaux junh nzengc naaiv yietc norm lungh ndiev aqv. Yiem Zong-Guoqv biaux taux Meiv-Guoqv, da'wuov go jiex, biaux taux Canada. Mbuo norm ziangh hoc maaih mv nyungc jaa-sic daaih. Bung baav mienh heuc Zoom, bung baav mienh heuc มือถือ, bung baav mienh heuc cell phone, bung baav mienh heuc siouv ji. Aengx mbuo Việt Nam waac yie yaac mv haih gorngv. Mbuo maaih mv deix jaa-sic daaih orqc, tov zuiz. Daaih haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh haiz hnangv jangx yiem fatv nyei nor, aengx duqv daaux nqaang daaih buangh doic, corc aengx mv ginx jiex mbuo aengx duqv daaih luonx taux mbuo Iu-Mienh nyei leiz. Benx zuqc hnangv haaix nor mbuo cingx daaih oix zuqc daaux nqaang zoux mv buoqv jauv. Benx zuqc mbuo Iu-Mienh naaiv ih zanc norm ziangh hoc mbuo youh jienv deic-bung mingh naaic, mbuo Iu-Mienh mv maaih deic-bung daaih, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, mbuo nyei gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv, mbuo nyei Iu-Mienh lunx wuov baan, yiem haaix norm deic-bung yaac zeiz zeiz, mbuo ganh nyei Iu-Mienh waac yaac mv haih gorngv aqv, yaac maaih camv gau. Aengx lunx wuov baan haih zoqc jienv zoqc jienv njiec. Mbuo mv dungx gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei zong-zei ei-douh guei-jei leiz-nyeic aqv. Norm ziangh hoc gorngv nduqc nyungc-nyungc gorngv mbuo Iu-Mienh waac hnangv, mbuo nyei fun-faqv zungv mv hiuv aqv. Naaic mbuo hnangv nor haih luonx leiz, mbuo hnangv nor haih nzipc mbuo nyei zong-zei ei-douh guei-jei leiz-nyeic. Cingx daaih hnamv juang nzengc gorngv oix zuqc zoux deix baav jauv, zoux faix nyei sic daaih bun mbuo zuangx Iu-Mienh duqv hiuv gorngv aac, mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc naaic gengh longc jienv haic. Liuz aeqv, ninh gengh manc-manc nyei zutc jienv mingh aqv. Nyungc baav naaic ninh yiem, ba'laqc yiem fatv haic mbuo ganh, mbuo mangc mv buatc mv bei. Zoux daaih hnangv mbuo ih zanc norm ziangh hoc naaiv, mbuo nyei zong-zei nyei jauv yaac zoqc jienv njiec. Sai-biuv ong yaac nzuonx seix jienv mingh, yaac mv maaih siang nyei daaih tengx mbuo nzipc mingh wuov douc. Ziex norm deic-bung maaih hnangv nor. Aengx mbuo nyei Iu-Mienh waac mingh taux haaix norm dorngx, mingh taux haaix norm deic-bung, mingh taux haaix norm guoqv, mbuo yaac buatc nyei, samx mangc duqv hiuv nyei. Mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh waac naaic, mbuo zungv mv haih longc mbuo Iu-Mienh waac dau hnangv nor. Mbuo cingx daaih ih muonz naaiv, mbuo daaih luonx taux mbuo nyei leiz naaiv, mbuo corc maaih ziex diuc jauv oix zuqc luonx nyei mv baac dongh yie mbuo jiez gorn zoux mv deix naaiv se hnamv taux gorngv da'yietv daaih mbuo oix zuqc luonx taux mbuo nyei 12 fingx jiez gorn nyei fingx naaiv leiz ndaangc. Liuz mbuo daaih manc-manc mangc gaax nqa'haav hingv mbuo aengx maaih ziex diuc jauv oix zuqc luonx jienv mingh. Oix zuqc tov tongx nimc taux muic-sai dorc, Zeuz Dapc Cing domh gorx, aengx caux Leiz I Yunh domh gorx, aengx caux ndo wuov Zeuz Guei Hin gorx, aengx caux mbuo yietc zungv haaix dauh yaac se zeiz mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung nyei, dongh mbuo hiuv duqv doic nyei, mbuo yietc zungv gapv hnyouv, gapv doic, gapv cong-mengh, nqoi hnyouv, nqoi eix, aengx guangc jienv mbuo nyei kuv ziangh hoc daaih buangh doic ih muonz. Mv deix jauv naaiv mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv mv maaih mienh zoux naaic, yie aengx tov gorngv joux waac nzunc nzunc yaac daaih gorngv nyei. Dauh baav mienh nziex sienx, dauh baav mienh mv sienx. Dongh mbuo mv deix jauv naaiv hnangv gorngv mv maaih mienh zoux, mv maaih mienh nzipc, caux mv maaih mienh fiev benx sou nzaangc daaih bun lunx wuov baan duqv hoqc, ninh manc-manc zutc jienv mingh aqv. Mv deix jauv naaiv mbuo yiem mbuo nyei hnyouv liouc cuotv daaih, yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv hnamv cuotv daaih, yiem mbuo nyei m'zing duqv mingh youh deic-bung lungh ndiev buatc jiex daaih, mbuo cingx daaih gorngv, mbuo corng mangc liuz aqv, mbuo samx mangc liuz aqv, mbuo dimv mangc liuz aqv, cingx daaih gorngv. Mv zeiz gorngv daaih gorngv hoic mienh, gorngv bun mienh gamh nziex fai mv zeiz hnangv nor. Mbuo ganh nyei hmuangv-doic, mbuo ganh nyei fun-faqv yiem mbuo ganh nyei biauv zong, mbuo yaac daaih buatc nyei. Hnamv daaih norm-norm guoqv yaac daaih fih hnangv nyei. Liuz aeqv, ih muonz mbuo daaih luonx deix leiz naaiv, za'gengh longc jienv jiex oc, mienh muoz aac. Aengx mbuo gox m'baan oix zuqc tongx nimc mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih taan bun yie mbuo muangx. Yie mbuo mv deix naaiv benx zuqc mv hiuv, mv haih, cingx daaih oix zuqc daaih caux mbuo zuotc. Aengx gorngv joux waac, mbuo gox deix m'baan naaic, zoux hnangv yietc norm yie mbuo lunx mv baan nyei sou-lamz nor. Sou-lamz naaic hnangv yie mbuo Meiv Guoqv mv bung ninh mbuo heuc library, hnangv Janx-Taiv ninh mbuo heuc ห้องสมุด. Hnangv ndau wuov Zong Guoqv caux Jaav-Zei Guoqv yie yaac mv haih gorngv, mv baac oix zuqc hiuv mbuo gorngv, mbuox tong gorngv sou-lamz naaic dongh gorngv mbuo oix hoqc nzaangc, oix hoqc sou, oix hoqc haaix nyungc jauv-louc, oix cungx haaix nyungc jauv-louc nyei, mbuo mingh norm dorngx lorz, mbuo Iu-Mienh waac heuc sou-lamz. Aeqv, mbuo mienh gox mienh naaic benx yie mbuo nyei sou-lamz, benx zuqc mbuo Iu-Mienh mv maaih sou-lamz daaih. Mbuo hnamv daaih hnangv norm ziangh hoc mbuo Iu-Mienh nyei lungh ndiev, mbuo yietc dauh mienh gox mienh nzuonx seix naaic, hnangv mbuo nyei yietc norm sou-lamz duqv gan jienv mbuo mingh nyei nor. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc gaav gaav nyei lorz mbuo nyei cong-mengh yiem naaic mienh gox mienh daaih taan mbuox bun yie mbuo lunx deix mv baan naaiv mangc gaax haih maaih banh zeic zoux duqv cuotv haaix nyungc, mbuo zuqc gaav gaav nyei fiev cuotv benx sou nzaangc nzengc daaih, siou liouh jienv Janx nyei sou-lamz bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh nqa'haav hingv duqv hiuv, duqv hoqc, duqv corng, aengx caux haih duqv nzipc bun mbuo Iu-Mienh nyei iu-fun iu-faqv, mv bun ninh zutc jienv mingh hnangv ih zanc ih jaax nor. Yie Bienh Zoih Daqv tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh dauh dauh aengx tongx nimc dauh dauh oc. Laengz zingh Bienh Zoih Daqv fin-saeng oc. Se naaiv yaac gengh zien haic mbuo. Hnangv gorngv meih mbuo mv baan domh gorx domh dorc, meih mbuo hiuv nyei buonc, meih mbuo maiv liouh jienv, maiv gorngv daaih bun yie mbuo duqv haiz nor, dieh hnoi ga'nziex ninh mv haih maaih mienh tengx mbuo siou nzipc mingh hingv oc. Jiex mingh se tov naaiv nduov wuov bun sieqv gorngv ndaangc fai bun dorn gorngv ndaangc yaac mv bei, gorngv taux la'zioux mienh nyei jauv-louc. Mbuo lady first oc, bun sieqv gorngv ndaangc. Hnangv naaic nor tov naaiv Zeux Muic Sai domh fin-saeng oc, gorngv taux la'zioux mienh nyei baanh guic yiem naaic nduov wuov Janx-Zei Guoqv fai yiem fin-saeng buatc nyei naaic maaih hnangv haaix, weic haaix diuc oc ninh cingx maaih naaic deix baanh guic ndongc naaic camv oc, yaac maaih ndongc naaic nyungc. Haiz jangx gorngv taux yiem Janx-Zei Guoqv naaic se maaih camv nyei, maaih taux ziepc lengh nyungc la'zioux mienh. Tov fin-saeng jiez gorn gorngv ndaangc. Fin-saeng gorngv liuz naaiv, daaih tov naaiv Zeux Daqc Cing domh gorx ninh aengx gorngv mingh. Tov jiu ziangh hoc bun oc. Laengz zingh. muoz-doic, laengz zingh muoz-doic souv diex gorn duqv koi maaic naaiv norm wuic buangh doic liouc mbuo duqv yiem nzoih caangh laangh nzuonx mbuo nzaaux mienh nyei baamh bungx oc. Mbuo gorngv mienh maaih juqc jong, zoux hungh zoux zungx, maiv ndongc zangv jienv biauv-dungx oc. Kanh maiv biauv-dungx nor se kanh maiv nzaaux mienh nyei guei-jei leiz-nyeic oc. Mbuo zangv duqv jienv, mbuo gan duqv longc nyei, mbuo nzipc jienv, mbuo maiv la'kuqv mbuo nyei nzaaux mienh nyei văn hóa oc. Yiem naaiv Việt Nam nyei yie mbuo mienh hiaangx da'fitv, yiem naaiv 54 nyungc mienh yiem naaiv Việt Nam Guoqv. Việt Nam Guoqv camv da'yietv nor se Jauv-Zei Mienh. Yie mbuo nzaaux mienh yiem naaiv Việt Nam nyei hiaangx da'fitv. Liuz jaax maiv gaengh duqv yietc ziuc, maiv gaengh jaaix ziuc, yietc ziuc dauh mienh maiv gaengh jaaix yietc million mienh yiem naaiv Việt Nam. Cái làm nào để mở được to tiếng nữa, Yến ơi, làm nào mở được to tiếng cho mẹ? Mẹ cũng không biết mở như thế nào đây để mở. Liuz maiv hiuv ih haic koi duqv mbuo yie gorngv naaiv muoz-doic muangx duqv meih? Yie gorngv naaiv muoz-doic muangx duqv meih? Muangx haiz nyei oc, muangx haiz nyei. Mengh nyei oc, mengh nyei. Muangx haiz. Hnangv nor yie gorngv naaiv oc. Yie naaiv mienh naaiv luc ziux naaiv, yie hiuv naaiv gorngv maaih luc ziux baeqc, luc ziux maeng, luc ziux puov, luc ziux mbiangh, luc ziux siqv, luc ziux bangc longh, domh luc ziux, caux wuov luc ziux dorn. Tov dorc gorngv donx dien oc, gorngv donx dien aengx gorngv nzunc. Nor gorngv yie hiuv naaiv luc ziux yiem naaiv, yiem naaiv yie hiuv duqv naaiv maaih luc ziux baeqc, luc ziux maeng, luc ziux puov, luc ziux mbiangh, luc ziux siqv, luc ziux bangc longh, domh luc ziux, caux luc ziux dorn, maaih hietc nyungc luc ziux. Naaiv yietc nyungc luc ziux naaiv kanh bun yietc nyungc baamh buic. Naaiv yie mbuo naaiv luc ziux maeng, naaiv maaih nduoh buic naaiv faan gorn. Luc ziux maeng naaiv koi gorn, diex gorn se ziux, gueix, njaaux, joih, njiec, saeng, janx, wanh, fuqv, nor se nduoh doic. Baamh buic nduoh doic, luc ziux maeng naaiv baamh buic. Saeng zanc liuz wuonh fuqv orqc. Saeng janx wanh fuqv, saeng janx wanh fuqv. Ziux, gueic, njaaux, joih, njiec, saeng janx wanh fuqv, nor se nduoh doic. Laengz zingh. Luc ziux puov, zeiz maaih nduoh buic. Luc ziux puov naaiv janx, wanh, saeng, gueix, njaaux, fuqv, joih, jiem, daqv. Yie aengx gorngv luonx oc. Janx, wanh, saeng, gueix, njaaux, fuqv, joih, jiem, daqv. Luc ziux puov zeiz maaih njungc siec buic, maaih njungc biaa buic. Se yie maiv gaengh njaaux duqv naaic siec buic gapv biaa buic. Luc ziux baeqc naaiv zeiz maaih nduoh buic. Maaih luc ziux baeqc dorn naaiv maaih siec buic. Se yie zeiz maiv gaengh njaaux duqv. Naaic naaiv luc ziux maeng, luc ziux puov, luc ziux baeqc aqv. Maaih wuov ziux, ziux bangc longc. Ziux bangc longc naaiv luc hnoi nor gorngv bieqc koiv, bieqc koiv bieqc ndau wuov maiv gaengh taux duqv taux ndaam koiv, ndaam koiv caeng mbaih wuov. Naaiv houv nyunc gapv Bienh Hungh gorngv tov bun buv bun yie mbuo duqv bieqc ndau naaiv nqaang hnoi. Yie mbuo ziouc guaax dangh faam toi douc sai naaic maaih dauh dungz dorn dapv wuov longc fai mingh jaeng duqv dauh qiex dungz, zeiz bangc longc bangc longc daic liouh jauv nyunc bun Bienh Hungh. Naaiv naaic yungc loz-ziux naaiv maaih siec buic. Gorngv ziux bangc longh nor se bangc longh daic dungz wuov, dongh wuov hitv jauv nyunc bun wuov Bienh Hungh wuov. Naaiv ziux bangc longh maaih siec buic ei naaiv: Waanh, Nzongh, Janx, Nzauh, Dorngh, Fuqv, Cun. Yie gorngv luonx oc. Waanh, Nzongh, Janx, Nzauh, Dorngh, Fuqv, Cun. Hnangv wuov saeng-tin yiem Meiv Guoqv wuov, ninh gorngv ninh ziux bangc longh naaic, naaic yungc ziux bangc longh. Yiem maaih loz-ziuh waanc, loz-ziuh waanc naaiv yie naaic yiem wuov dauh gorx yiem Guanc Mbaac Haa Nzang, ninh gorngv maaih biaa buic naaiv, maiv hnangv wuov gorx, maiv hnangv gorx Fuqv Njunh Siouc. Wuov dauh Fuqv Joih Siouc loh, gorx Fuqv Joih Siouc naaiv maaih biei buic, se naaiv maaih biaa buic: Jiem, Fuqv, Waanc, Njaaux, Njunh. Jiem, Fuqv, Waanc, Njaaux, Njunh. Naaic se maaih, yie njaaux duqv mbuo naaic daanh buic yiem naaiv loz-ziux mienh. Maaih saeng-setv naaiv yie mbuo loz-ziuh maengh naaiv saeng-setv ei naaiv: Saeng joix hoix, wangc joix mauz, daic joix sien, jutc joix jeiv, baengc joix hmz. Saeng joix hoix, wangc joix mauz, daic joix sien, jutc joix jeiv, baengc joix hmz. Naaiv saeng-setv loz-ziuh maengh. Hnangv nor oc, maaih cuotv gorx-cing, hnangv muoz-doic gorngv gouv maaih haaix nyungc meih mbuo aengx caangh laangh oc. Laengz zingh muoz-doic muangx. Laengz zingh muic-sai dorc fin-saeng oc. Aengx tov naaic dien, aengx tov naaic dien gorngv duqv wuov taux naaiv oc, taux naaiv se gorngv taux naaic la'zeux mienh nyei baanh buic yiem naaic Jaav-Zei Guoqv naaic, ninh mbuo maaih tiuv baanh buic nyei nzaangc nyei fai? Fai hnangv gorngv longc daaih lauh oix tiuv goiv mingh goiv daaih maaih nyei fai? O, yie mbuo maiv tiuv oc. Maiv tiuv oc. Weic yietc baanh buic mangc bieqc naaic baanh buic naaiv mbuo hiuv wuov dauh jouc ka'neiv gorx fai jouc ka'neiv nauz oc. Yie mingh sieqv naaiv gorngv gorx gapv nauz oc. Mienh jangc naaiv gorngv gorx gapv njoux oc. Nor mangc yietc norm baanh buic naaiv hiuv duqv ninh mbuo si hnangv haaix gapv kanh, kanh jouc dorh fai kanh jouc nziex fai kanh jouc muoc. Nor naaiv baanh buic duqv dingc jienv nor hnangv, maiv tiuv oc. Hnangv naaic, naaic ziouc gorngv hnangv naaic nor, yiem Jaav-Zei Guoqv naaic ninh mbuo longc haaix norm nzaangc fiev jienv deix wuov baanh buic naaic, yietc norm mingh yietc norm fai yietc baan mingh yietc baan naaic ninh mbuo longc haaix nyungc nzaangc fiev? Ninh mbuo longc Janx-Zei nzaangc waac oc. Yie mbuo yiem naaiv naaiv maaih wuov Janx-Zei nzaangc zinh ndaangc wuov jouc daaih naaiv yie mbuo longc gan nor. Ih jaax naaiv mienh nzaangc naaiv, luh mienh nzaangc naaiv, ninh mbuo maaih deix mienh jangc dorn ninh mbuo hoqc duqv, maaih deix mienh gox ninh mbuo hoqc liouc waac luh nzaangc luh sou baac nzung liuz sipv mienv. Maaih lunx weic naaiv maiv haih longc naaic tengx tongx-mengh nzaangc naaiv, ninh mbuo longc Janx-Zei nzaangc waac. Se maiv longc duqv ei joih daqv wuov caux wuov Simiv Paan wuov deix siang-nzaangc, ninh mbuo maiv gaengh hiuv. Yie mbuo yietc zungv longc naaiv Janx-Zei nzaangc zuqc sou yiem horqc dorngh hnangv haaix naaiv yie mbuo waac ei nor. Weic hnangv naaic maaih diuh njungh qiex, maaih diuh njungh qiex waac maiv duqv tong. Janx-Zei nzaangc yiem naaiv Việt Nam naaiv maaih juqv norm qiex. Maaih mbuo naaiv mienh naaiv yie mangc ndorqc naaiv, muangx ndorqc naaiv mbuo mienh maaih 10 norm qiex. Maaih 10 norm qiex, maaih wuov norm, maaih biei norm qiex janx maiv waac duqv, se norm maac, maac, haac, daic naaic deix naaiv ninh maiv waac duqv orqc. Liuz aengx hiuv, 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 ngiuv, biuv naaic deix nzaangc naaiv Janx-Zei maiv waac duqv. Haaix maaih norm nzaangc nor se duqv, huqv, huqv, huqv naaic Janx-Zei maiv waac duqv. Liuz, liuz naaic norm nzaangc liuz naaic ninh zeiz maiv waac duqv naaic norm qiex. Maaih biei norm qiex yiem naaiv Việt Nam Janx-Zei nzaangc maiv waac duqv. Hnangv nor liuz jaax mbuo longc mbuo naaiv siang-mienh nzaangc hnangv naaic joih daqv naaic, wuov hnangv wuov Simiv Paan wuov longc naaic siang-mienh nzaangc naaiv waac duqv liuz mbuo naaiv qiex. Daaih liuz jaax yie mbuo yiem naaiv Việt Nam naaiv buonv camv yie mbuo maiv gaengh hoqc mv deix siang-nzaangc. Daam se yie weic yie zoux gong nzuonx nzauh mienh nyei văn hóa naaiv, yie mangc jienv sou yie ganh hoqc hnangv, mv gaengh maaih haaix dauh njaaux yie. Mangc jienv sou yie hoqc hnangv naaiv, yie haih nzaaux deix ei nor. Maaih yiem naaiv Việt Nam maiv gaengh njaaux deix siang-njangc, siang-mienh njangc naaic. Laengz zingh nduov wuov Muiz-Sai fin-saeng oc. Muiz-Sai fin-saeng hnangv naaic aengx tov naaic joux nduov wuov. Hnangv naaic nor, a'jang fin-saeng gorngv taux gorngv mv gunv m'jangc dorn, m'sieqv dorn yaac oix zuqc longc naaiv baanh buic fih hnangv nyei, weic bun hiuv duqv ninh se yiem haaix zuqc, haaix lorqc, haaix baan mienh hnangv naaic fai? Yie mbuo naaiv ei longc baanh buic naaiv longc mienh jangc naaiv gan baanh buic hnangv, mienh sieqv naaiv gan mienh jangc naaiv baan. Hnangv yie naaiv gorqv naaiv saeng-orn naaiv, yie jeiv guv baan saeng jiex. Yie naaiv ong se Joih, yie naaiv diex se Nzih, taux yie naaiv gorqv naaiv saeng, saeng yie dingc taux yie naaiv fun nyei Janx, Janx naaiv dorn se Wanh, ei nor duqv gan jienv ei nor njiec. Dorn naaiv liepc gan baanh buic, hnangv maaih mienh sieqv naaiv gan mienh jangc naaiv baanh buic. Ziouc Fingx Youz aac, Fingx Youz aac, meih haiz nyei fai Fingx Youz aac? Nyungc nduov wuov ndau jiex ndaangc meih aengx naaic dieh joux wuov naaic, yie tov aengx naaic mv dienv Muiz-Sai Dorc oc. Nduov wuov Muiz-Sai Dorc a'jang haiz dorc gorngv taux gorngv mbuo yiem Jaav-Zei deic-bung naaic, yiem meih ganh nyei biauv zong naaic mv maaih tiuv baanh buic nor orqc? Maiv tiuv, gan jienv nor njiec. Aeqv, dorc mbuo yiem mbuo haiz jiex fai haiz mienh gorngv jiex fai haiz deic-bung mienh fai yiem naaic Jaav-Zei naaic dieh bung mienh yiem naaic Jaav-Zei deic-bung haiz maaih mienh tiuv jiex nyei fai mv haiz jiex? Yiem yie mbuo naaiv ninh maiv tiuv jiex oc. Duqv yietc zungv gan nor njiec hnangv. Maiv tiuv baanh buic, maiv tiuv baanh buic weic mbuo nyiemc ga'naaic mbuo hiuv duqv mbuo nyei cien-ceqv. Aeqv, deic-bung mienh yaac mv maaih tiuv jiex, mv haiz jiex, mv haih jiex ninh mbuo gouv. Maiv tiuv oc. Yie mbuo gan jienv nor njiec. O, longx, longx, longx. Aengx maaih yietc joux waac, aengx maaih joux waac. Ndau wuov a'jang dorc gorngv taux gorngv mbuo m'sieqv dorn mv baac oix zuqc cuotv baanh buic nyei mbuox nyei nor orqc. Mienh sieqv naaiv gan mienh jangc naaiv baanh buic hnangv maaih yiem gu'nyuoz biauv naaiv, ei gorngv dauh sieqv hu naaiv heuc Muiv orqc, da'nyeic dauh naaiv heuc Naix, da'faam dauh naaiv heuc Faam, da'feix dauh naaiv heuc Feix. Mv baac naaic da'yietv da'nyeic da'faam da'feix se maaih deix mienh jangc dorn ndaangc aqv. Naaiv ninh mbuo mienh jangc dorn naaiv gunv gan baanh buic, hnangv maaih mienh sieqv naaiv gunv funx gan njiec, da'jiec dauh sieqv naaiv heuc gan ei nor. Daaih gan gorngv yietv nyeic faam feix hmz luoqc hnangv nor mingh saah? Janx-heuc ei nor nor se heuc mienh sieqv mbuox, gan jienv ei nor se liuz jaax ninh mbuo longc janx-mbuox camv maiv gan ei nor, maaih deix maiv gan ei nor aqv, ninh mbuo longc janx-mbuox. Orqc, mv baac mv maaih longc gan diex nyei baanh buic mbuox, mv maaih hnangv nor orqc? Yie naaiv mienh naaiv maiv longc diex naaiv mbuox, bieqc gapv kanh naaiv mbuox. Orqc, longx aqv, longx aqv. Lu jiu maengh mienh naaiv maiv longc diex naaiv mbuox gapv, gan kanh naaiv mbuox. Janx gorngv Ziux Muic-Sai, yie se Ziux Muic-Sai, yie se ong Njiec Fuqv naaiv sieqv ei nor hnangv. Se ei gorngv heuc yie mbuo zoux Muic-Sai Fuqv naaiv nor gorngv, o, nor se himc yie, himc yie naaiv diex. Yie naaiv mienh naaiv ei nor maiv longc diex naaiv mbuox gapv kanh naaiv mbuox. Longx, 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 o, longx. Maiv heuc yie zoux Muic-Sai Fuqv, yie naaiv diex Ziux Njiec Fuqv. Se ong Ziux Njiec Fuqv naaiv sieqv ei nor hnangv. Maiv heuc Muic-Sai Fuqv, heuc Muic-Sai Fuqv naaiv nor se himc yie naaiv diex. Himc yie naaiv diex, himc yie ei nor. Aeqv, nyungc laengz zingh domh dorc nduov wuov aac, hnangv nor naaiv mbuo aengx taan mbuox doic dien oc, Bienh Wuonh Mengh Youz aac, caux mbuo yietc zungv muoz-doic yiem naaiv nduov wuov aac, yiem mbuo duqv corng daaih norm ziangh hoc mbuo zoux duqv biaa buic, juqv buic mv buic aqv. Liuz aqv, nduov wuov juqv fingx mv fingx, mv norm ziangh hoc mbuo duqv corng daaih, mbuo duqv zaah daaih naaiv, mbuo maaih naaic nduqc nduqc norm deic-bung gorngv ninh mbuo longc gan domh mienh nyei baanh buic naaic, Janx-Kaeqv deic-bung. Benx zuqc ninh mbuo hnangv nduov wuov Zanc Cengx nor fai hnangv naaiv yiem Janx-Kaeqv deic-bung, yiem Guangv Dong naaic, ninh aengx maaih norm mbuox heuc Bienh Jiem Wuic nor. Bienh Jiem Wuic, mv baac ninh fu'jueiv mbuox heuc Bienh Zanc Cengx. Bienh Zanc Cengx, aengx ninh aengx maaih norm mbuox mingh doqc sou aqv. Ninh mbuo fin-saeng oix zuqc tengx ninh cuotv daaih, ninh m'sieqv dorn mv baac oix zuqc gan ninh die nyei mbuox benx Bienh Jiem Wuic. Naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc norm deic-bung hnangv longc benx naaic Baanh Buic nyei mbuox hnangv norm m'sieqv dorn orqc. Mbuo tov taan mbuox naaiv mbuo lomh nzoih yiem naaiv biei norm deic-bung, biaa norm deic-bung naaiv mbuo Iu-Mienh daaih fih hnangv nyei, mv baac maaih norm Janx-Kaeqv deic-bung hnangv m'sieqv dorn longc Baanh Buic nyei mbuox orqc. Zien nyei fai mv zien zeiz mv zeiz oc, mbuo yietc zungv tengx gorngv dien. Jiex ndaangc mbuo aengx naaic dieh joux waac fai mingh dieh dauh. Jangx nduov Muic Sai dorc ninh gorngv daaih hnangv nyei orqc, se ninh mbuo zuqc longc gan die orqc, ninh mbuo nyei mbuox nyei ziangh hoc cuotv mbuox naaiv ninh mbuo zuqc longc Buic gan die. Eix leiz se hnangv fin-saeng gorngv porv daaih nor, horpc aqv. Jangx mbuo muangx mv nangc cing-coqv se wuov, weic haaix diuc benx sieqv yaac oix zuqc longc gan die nyei wuov Buic mi'aqv, mv longc ninh mbuo nyei aiv wuov kang Buic. Hnangv naaic se mbuo hiuv duqv gorngv naaic se ninh mbuo yiem ninh mbuo hoqc sou ziangh hoc fin-saeng naaic ninh mbuo gorngv meih nyei die nyei Buic hnangv haaix longc, meih mv baac gan jienv die longc. Hnangv gorngv benx dorn nor daaih longc dorn nyei wuov kang Buic, weic nzipc jienv yietc kang jiex yietc doic, yietc doic jiex yietc baan. Hnangv naaic se laengz zingh i dauh fin-saeng porv duqv bun mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc orqc. Jiex mingh se nduov Zeux Daqc Cing domh gorx orqc, aengx jaa deix gorngv taux la'zeux mienh nyei Baanh Buic nyei jauv oc. Aengx maaih dongh ndau wuov Muic Sai fin-saeng gorngv maiv nzengc nyei buonc maaih nyei fai? Muoz-doic maaih haaix nyungc mbuo aengx da'maanc gorngv gouv. Yie muangx nyei Muic Sai muoc gorngv, Muic Sai muoc gorngv zuqc yie bungx, ninh nyei Muic Sai muoc ninh mv maaih dorn, ninh zouv. Mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Kaeqv guoqv, yiem haaix guoqv, guoqv dongh wuov diuh leiz longc. Mbuo Baanh Buic nzengc se longc daaih mingh zaangc mienh mingh. Mienh sieqv mienh se mienh sieqv dorn naaiv gux naaic mienh zaangc mienh nyei Baanh Buic. Hiuv duqv mbuo ninh lorqc zuqc haaix buic, lorqc zuqc zoux m'bungx fai zoux muoc fai zoux fun fai zoux dongh wuov yiemc mienh. Yiem mbuo Baanh Buic mingh. Mbuo Baanh Buic naaiv yie gorngv naaiv mbuo ih hnoi mbuo kungx gorngv la'zeux mienh. La'zeux mienh kungx yie mbuo naaiv Việt Nam deic-bung nyei la'zeux mienh maaih camv nyungc la'zeux. Kungx yie mbuo naaiv yietc luqc saengv hnangv, yie lorz duqv 26 fingx zeux. Ih hnoi hnyangx yie mingh cuotv Yên Bái saengv yie lorz bungx fingx mingh duqv yietc huyện hnangv. Ninh mbuo laengz huyện ninh mbuo maaih biei fingx zeux, mv doix yie mbuo naaiv deix 26 fingx zeux. Weic mbuo, yie gorngv mbuo Iu-Mienh weic mbuo zoux deic-bung, yie naaiv fingx wuov nyei mienh hitv zinh hnoi có thể là mv maaih weic laaic zong camv. Ih zanc hnoi mbuo mingh, ih zanc hnoi mbuo weic deic-bung mbuo yiem dingc aqv. Dingc nyei mbuo weic ninh mbuo ndaangc yietc taux biaux deic-bung, hiuv ninh có thể maaih luonh maaih deix baav ninh mbuo jangx mv nangc dingc mbuo Baanh Buic. Naaic yie mbuo yie koi daaih gatv daaih mv doix. Yie lorz duqv 26 fingx zeux, deix gorngv biaa fingx, maaih biaa doic, biaa doic maaih 17 fingx zeux. Maaih biaa doic, maaih i fingx zeux la'juqv doic, i fingx zeux la'wuov nyei siec doic, maaih yietc fingx zeux la'hietv doic. Hiuv mbuo, ninh mbuo koi haaix nor mbuo zuqc jangx ei jienv naaic longc hnangv. Mbuo yaac mv haih gorngv se mbuo nyei naaic koi daaih mv doix fai mbuo mv doix zuqc jangx naaic gorngv ga'lengc fingx zeux mi'aqv. Mbuo Iu-Mienh, kungx mbuo deix mbuo wuov hoc mienh, naaic ninh maaih Baanh Buic. Baanh Buic mbuo liouh sipv bouc, longc mbuo liouh sipv bouc ninh naaic gorngv daaih yietv daaih doix gapv daaih, gapv daaih mangc ninh doix lorz nor dongh wuov yietc fingx zeux, ninh mv doix lorz yietc ga'lengc fingx zeux mi'aqv. Mbuo nyei guei jiv naaic, hiuv yie mbuo naaiv, yie gorngv yie mbuo maaih ziouc nyei ziouc sipv, yie maaih ziouc sipv maaih hietv doic, yie maaih saeng, maaih zeux, saeng, Zeuh, Yunh, Yauz, Zanx, Fuqv, Cun, mbuo maaih Waanh Yauz, Saeng, Zeuh, Waanh, Yauz, Zanx, Fuqv, Yunh, Zoih. Yunh caux Zoih, mbuo maaih hieh doic. Maaih ziouc hnyangx, yie mbuo ziouc hnyangx maaih Longh, maaih siec doic. Longh, Fuqv, Yunh, Yauz, Daqv, Zoih, Zanx. Yie mbuo maaih siec doic. Ninh mbuo aengx maaih bungx ziouc maeng, bungx siec doic. Zeuh, Waanh, Fuqv, Yauz, Zanx, Jiem, Gueix. Mbuo maaih, yie gorngv, mbuo nyei zoux mienh maaih camv. Yie gorngv buo nyungc, buo fingx zoux, zoux siqv, zoux hnyangx. Yie zoux hnyangx, zoux maeng. Yie gorngv buo fingx zoux, hiuv duqv ninh mbuo baac buonc hnangv naaic gorngv. Ninh mbuo buov 17, 17 fingx zoux maaih biaa doic. Ninh mbuo deix mv doic, yie gorngv i fingx mbuo maah, da'yietv fingx laaix nyei, mbuo gorngv zoux mbuov nor, Jiem, Zanx, Daqv, Yauz, Saeng, Zoih. Jiem, Zanx, Daqv, Yauz, Saeng, Zoih. Aengx maaih yietc fingx laaix Zanx, Yauz, Longh, Cun, Waanh, Yongh. Aengx maaih yietc fingx, juqv buic, maaih fingx biaa buic, zuqc maaih naaiv Ih, Yauz, Daqv, Zanx, Zoih. Ih Yauz yie mbuo gorngv mbuo waac Ih Yauz Daqv Zanx Zoih. Ninh mbuo biaa doic, yie mbuo zoux siqv, aengx maaih nyungc zoux maeng nyei Zeuh, Fuqv, Yauz, Waanh, Saeng. Zeuh, Fuqv, Yauz, Waanh, Saeng. Yie mbuo naaiv deic-bung, mbuo ih hnoi mbuo buangh hmien nduqc maaih biei naaiv deic-bung. Yie mbuo deic-bung, yie lorz duqv maaih camv nyei maah. Mbuo gorngv mv duqv liuz ninh mbuo buonv deix, nyei banh banh buonc, mbuo deix nyungc, deix nyungc zoux. Yie gorngv, yie bun mbuo, mbuo baeqc muoz-doic, mbuo yiem baeqc taux mbuo gorngv mbuo nyei. Yie gorngv ih hnoi laaix duqv buangh hmien mbuo, ih zanc hnoi mbuo maaih ninh mbuo nyei guoqv jaa nyei ga'naaiv, naaiv ninh mbuo duqv buangh hmien, mbuo mv zuqc mingh daaih. Buangh hmien naaiv yie ceng mbuo zuangx muoz-doic yiem gorqv norm deic-bung, mbuo tong nzoih dauh duqv haengh waac, kuh yiem kuh nyanc, kuh zoux hopv, mbuo zoux haaix nyungc yaac duqv njien-youh, zoux haaix nyungc yaac duqv faaux. Mbuo ih zanc hnoi mbuo Iu-Mienh kungx hnangv ninh mbuo baeqc fingx, ninh mbuo baeqc fingx faaux duqv, mbuo yietc fingx faaux duqv. Ninh mbuo lomh nzoih horc qingx gapv doic, mbuo zuangx duqv ninh mbuo zuangx laangz mienh, zuangx muoz-doic, lomh nzoih zoux nyanc zoux hopv, lomh nzoih mbuo faaux duqv henv. Mbuo maaih diuh jang ndau youz gorngv ih zanc hnoi, ih hnoi mbuo buangh hmien gorngv deix waac. Ih zanc hnoi laaix mbuo hnamv zuqc, mbuo ei mbuo hnamv zuqc longc jienv. Mbuo weic mbuo gorngv taux mbuo ih zanc hnoi hnangv beiv hnangv yie mbuo zinh ndaangc yie ginv ndorm sai mueic yie mbuo mingh ninh mbuo Janx-Kaeqv guoqv, mingh Janx-Kaeqv guoqv ninh mbuo gorngv se ninh mbuo naaic deic-bung ih hnyangx maaih 100 buon baeqv, maaih 30 buon baeqv laaix mv haih gorngv mienh waac aqv. njiec gorngv baeqc nyungc waac hnangv. Ih zanc hnoi maaih yie mangc yie mbuo naaiv Việt Nam Guoqv, dongh laaix diuh jauv, ih zanc hnoi ninh mbuo lunx nyei yiemc naaic, ninh gunv zoux naaic, gunv mv haih gorngv mbuo nyei waac. Ninh mbuo ih hnoi mbuo guangc, mbuo gorngv deix lorz deix, lorz deix, mv deix jauv yaangh, lorz deix mbuo zoux an jienv naaic, ninh hnoi liouh jienv bun mbuo naamh nyei bun ziex dauh, hlo daaih longc. Mbuo mv zeiz deix hnoi naaic mbuo mv maaih yie mbuo, yie mbuo Việt Nam Guoqv wuov, jienv deix 30 hnyangx daaih faaux, fai 40 hnyangx nor, mv maaih gorngv se Iu-Mienh fai Janx-Kaeqv fai Janx-Ei fai Janx-La'in, maaih Mienh maaih la'hiuv, dongh gorngv Việt Nam Mienh hnangv nor, yie mbuo gorngv yie mbuo se gorngv hnangv naaic. Hiuv gorngv se mbuo gorngv Việt Nam waac hnangv ni. Naaiv yie mbuo yiem Thái Lan nor, ninh gorngv Thái Lan waac hnangv. Ninh mbuo yiem Laauh gorngv Laauh waac hnangv, yiem Meiv Guoqv gorngv tiếng Anh hnangv, gorngv Meiv Guoqv nyei waac hnangv. Yie hnangv hiuv ninh mbuo yiem Zong Guoqv se gorngv Zong Guoqv nyei waac hnangv nor. Ninh mbuo hnangv mbuo hnoi mbuo buangh mbuo lorz deix loz-jauv, ninh mbuo deix lorz deix an jienv liouh bun mbuo nyei deic-bung hlo daaih longc. Mbuo ceng mbuo lomh nzoih. Laengz zingh nduov domh gorx camv oc. Se benx nduov yietc nyungc zingh gorngv mangc daaih gorngv se mbuo Iu-Mienh la'zioux mienh nyei baanh buic loz-hnoi se daaih maaih fih hnangv nyei, maaih 10 lengh buic, mv baac se biaux deic-bung nzaanx gorn nor maaih deix guangc deix, maaih deix hiuv zuqc deix. Naaiv norm dorngx naaiv dangh mbuo muangx gaax nduov ninh mbuo za'gengh biaux deic-bung go wuov deix, zeux guei hin oc, ninh mbuo biaux taux Meiv Guoqv wuov deix mangc gaax ninh mbuo nyei la'zioux mienh nyei baanh buic maaih hnangv haaix, maaih goiv, maaih piuv, maaih jamv, maaih jaa nyei fai. Mbuo tov muangx gaax Meiv Guoqv bung domh gorx nyei buonc oc. Nduov, gorngv yie nyei saah nduov. Ok. Yie mbuo naaiv lorqc, yie mbuo yiem Janx-Laauv, yie yiem se Janx-Laauv deic-bung cuotv seix daaih mbuo yaac daaih mv gaengh hiuv duqv nyungc ndongc haaix, hlo se yiem Janx-Taiv deic-bung caux daaih taux Meiv Guoqv daaih hlo daaih se gorngv taux tiuv baanh buic lo haaix lorqc nor, yie mbuo mv benx, yie mbuo mv deix nor se mv gaengh haiz mienh muoz tiuv. Yie mbuo mv deix nor hnangv fih hnangv gorngv ndau domh loz-zeux ni, loz-zeux waanc ni, loz-zeux mbuo deix longx zeux se daaih mv gaengh haiz jiex, yie nyei nza'hmien buonc se daaih mv gaengh haiz jiex nzunc. Se naaiv gorngv nor bun mbuo muangx. Tov zuiz hnangv naaic nor, wuov guei hin gorx nyei buonc, baanh buic maaih mbu'ziex buic, maaih hnangv haaix longx? O, yie mbuo nyei, yie mbuo lorqc naaic, yie mbuo maaih biaa buic oc. A'jang wuov haiz da'cing gorx caux wuov Muiz Sai dorc gorngv wuov lorqc naaic haiz mv maaih yie mbuo nyei baanh buic, mv maaih, mbuo gorngv maaih siec nyungc nor, gorngv maaih nduoh hietc nyungc. Yie mbuo mv deix lorqc naaic, yie mbuo heuc la'zeuh janx. Ih zanc mbuo gorngv deix da'cing gorx caux wuov Muiz Sai dorc gorngv daaih deix naaic mv maaih yie mbuo nyei buonc. Yie mbuo mv deix yie mbuo heuc ninh mbuo nyei la'zeuh janx. Benx deix la'zeuh dorn wuov, benx deix la'zeuh dorn wuov deix. Yie mbuo maaih biaa buic, yie mbuo maaih yongh, yauz, fux, gueix, yunh. Jangx haiz mbuo gorngv daaih naaic hnangv jangx mv maaih yunh nor, yie mbuo heuc yuonh wuov, mbuo fiev jiez kaaih zanc haiz yuonh norm yunh wuov. Ndeic mbuo yie mbuo nyei zong-zei jauv se daaih ndeic mbuo, yie mbuo guaax naaic guaax dang se daaih guaax cietv fing. Yie mbuo guaax cietv fing, yie mbuo guaax dang lorqc nor se daaih oix zuqc faaux douz-tei pangh nyei, faaux douz-tei pangh mingh heuc lungh. Mbuo guaax liuz dang lorqc nor se daaih bietv duqv lungh daqc. Mbuo heuc lungh duqv aqv, mv baac hnangv gorngv mbuo oix zoux fungx morngh ni lorqc nor, mbuo ganh oix zuqc aengx bietv jiex fungx morngh sai, caux mbuo oix caangv wuonh naaic yaac ganh oix zuqc bietv jiex. Gorngv mbuo oix mbouv guaax, mbuo ganh yaac oix zuqc bietv jiex. Diuh nyungc se daaih duqv nzengc mi'aqv. Dongh naaic nyei mbuo mv gaengh duqv fungx morngh dauh, caux mbouv guaax caux caangv wuonh, dongh deix i nyungc naaic hnangv. Yie mbuo zipv yienx nyei, hnangv gorngv mbuo maaih ndeic wuov nyei, mbuo guaax dang naaic hnangv gorngv mbuo daaih nyei gorngv duqv maaih m'sieqv dorn daaih, gorngv duqv maaih auv daaih naaic, mbuo nyei auv tengx mbuo, tengx mbuo zipv yienx duqv mi'aqv. Hnangv gorngv mbuo houh saeng guaax dang mv gaengh maaih auv lorqc nor, mv gaengh maaih mienh daaih tengx mbuo zipv yienx lorqc nor, mv baac doix zuqc gorngv dongh mbuo dongh zouv nyei muoz-doic haaix dauh guaax dang lorqc nor, mbuo aengx mingh taux wuov dorh jienv mbuo nyei auv mingh taux wuov aengx tengx mbuo zipv dangh yienx yaac duqv nyei. Yie mbuo se hnangv nor. Wuov saeng-wangc hnoi lorqc se daaih hnangv jangx wuov muic sai dorc gorngv nor, daaih dongh daaih saeng-wangc hnoi oc, daaih naapc heuc mingh mv nangc go, se daaih dongh naaic mv zuqc gorngv aqv, mbuo gorngv guangc ziangh hoc hnangv. Se bun aengx dieh dauh gorngv naaic heuc daaih mv go hnoi. Saeng-wangc hnoi se hnangv hnoi gorngv daaih mv kuv muangx nor mbuo yaac maiv longc oc. Hnangv hnoi gorngv daaih yaauc deix, kuv muangx deix mbuo se daaih longc deix saeng-wangc hnoi nor maah. Se nor gorngv bun mienh camv muangx yietc zungv laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Gorngv hnangv naaic eix leiz se zien-zien saeng-wangc hnoi mv baac maaih tiuv nzaangc nyei, tiuv daaih benx kuv muangx deix nyungc. Zien aqv. Hnangv gorngv mbuo nyei, hnangv gorngv mbuo muangx naaiv oc, mbuo muangx naaiv ndau wuov nyei saeng-wangc hnoi naaic mbuo hnangv deix yaac mbuo gorngv ziangx hnangv, mbuo haiz hnangv hnoi gorngv daaih mv kuv muangx oc. Hnangv gorngv ndau wuov nyei hnangv wangc zoi haaix nyungc, saeng zoi haaix nyungc, forng zoi haaix nyungc wuov oc, mbuo haiz gorngv daaih mv nangc kuv muangx liuz mbuo mv longc hnangv nor wuov. Naaic se domh mienh njaaux daaih bun oc. Laengz zingh. Hnangv naaic nor mbuo aengx muangx gaax naaiv Taiv-Guoqv nyei la'zeix oc, ninh mbuo nyei baanh buic maaih hnangv haaix, naaiv dauh Zeux Faam Kuon. Fingx Youz aac, Fingx Youz aac. Zinh ndaangc oix jiex Janx-Taiv deic-bung yie aengx tov ndau wuov I Yunh domh gorx naaic ninh yietc dauh saeng-biuv ong tengx ninh aengx tipv, heuc ninh aengx tipv mv dien gorngv ninh naaiv saeng-biuv ong jiex mingh jiex daaih naaic mbuo meih seix aengx naaic joux ninh fai yie ganh naaic yaac duqv nyei. Mv baac gorngv mbuo ninh saeng-biuv ong naaic ninh haiz naaiv mbuo la'zioux mienh nyei baanh buic naaic hnangv haaix nor, heuc ninh aengx taan dien bun mbuo muangx mangc gaax gorngv Meiv Guoqv mv bung nyei hnangv haaix nor oc. Longx nyei, mv baac dangh zuov dangh oc, nduov wuov, Leiz I Yunh domh fin-saeng, Leiz I Yunh domh gorx. Leiz I Yunh domh fin-saeng, yie bun nduov wuov Faam Kuon muoc gorngv ndaangc dien liuz, mbuo bun biei norm guoqv nyei zoux yietc jauv gorngv. Oc, longx, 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 laengz zingh. Muoc Faam Kuon aac, meih gorngv gaax meih mbuo nyei baanh buic maaih hnangv haaix, mangc gaax doix gaax mv deix domh gorx domh dorc mbuo nyei fai. Muangx Faam bun meih gorngv gaax. Baengh orn oc, dauh dauh fin-saeng, gorx dorc, mienh muoz doic dauh dauh. Yie nyei mbuox heuc Zeux Faam Kuon. Yie yiem naaiv Janx-Taiv deic. Ih zanc yie doqc jienv Janx-Kaeqv sou nyei oc. Laengz zingh dauh dauh camv. Liuz gorngv taux wuov mbuo nyei faanh buic naaiv, yie wuov ih zanc wuov mv zeiz hnangv nor gorngv, gorngv ih jaax mienh hiuv daaih zoqc haic, hiuv nangc camv. Die mbuo zanc-zanc gorngv jienv yiem nyei ba'jangc mv nangc haaix duqv. Ih hnoi nyei die mv nangc maaih ziangh hoc ninh mingh ndeic nyei aqv. Liuz aqv, ndaangc mv baac gorngv taux daaih bieqc dangh muangx dangh nor liuz aqv, dongh ninh mbuox jiex yie wuov gorngv taux yie jangx mv dorngc naaic, haaix jangx mbuo nyei naaic heuc la'zeuc dorn. La'zeuc dorn faanh buic naaic yie jangx mv duqv gorngv meih biei mv bei biaa mv bei nor. Ninh gorngv mbuo naaiv benx la'zeuc siqv nor, haaix jangx hnangv naaic nor. เพราะว่า wuov zinh ndaangc naaic wuov mbuo nyei mienh la'zeuc mienh naaic wuov maaih deix nor yiem wuov jiex mbaengx-nenc, maaih deix yiem mbaengx-ndiev nor orqc. Liuz wuov maaih deix nor maaih normh duqv beu njuov, maaih deix nor mv maaih normh aqv, zuqc zaangh hnaangx. Mbuo ziouc zoux zuqc wuov mbaengx, haaix jangx gorngv mbaengx-ndiev nor mv bei dongh wuov mv maaih normh beu njuov wuov deix wuov, zuqc zaangh hnaangx liuz wuov heuc la'zeuc zaang nor, mv baac benx la'zeuc dorn wuov. Liuz nyei die naaic nzuonx jiem, mbuo nyei mv buic naaic nzuonx zanx. Mbuo jiez gorn naaic benx zanx, jiem, haaix jangx waanc yuonx nor mv bei, yie jangx ga'ndiev deix i buo norm mv ndaaix duqv, jangx duqv wuov ndaangc i norm hnangv. Liuz hnangv haaix jangx gorngv daaih hnangv deix dien a'jangx wuov Guei Hin Gorx gorngv wuov nor, haaix jangx hnangv deix dien jaax nyei nor, haaix jangx daaih dongh wuov norm la'zeuc wuov nor. Deix nyei oc, Faam aac, hnangv gorngv meih gorngv hnangv nor, mbuo maaih jiem, maaih zanx lorqc nor, maaih daqv lorqc nor, dongh yie mbuo deix la'zeuc dorn naaic, mv baac mbuo baanh buic gamh pien dien hnangv. Hnangv naaic mv bei. Hnangv naaic gorngv njiec nzengc mba'naaiv, laengz zingh dauh dauh camv. Laengz zingh nduov Faam muoc. Aengx jiex mingh se ndorm mbuo hnangv gorngv la'zeuc gorx, la'zeuc dorc, la'zeuc muoc mbuo, mbuo aengx maaih jaa naaiv jaa mv dien liuz naaiv, mbuo bun la'leiz sai ong oc, sai biuv ong ninh gorngv gaax nduov wuov ninh liouh deic-bung daaih jangv nor, ninh buatc dengv la'zeuc mienh nyei baanh buic maaih hnangv haaix, dongh ndau mbuo gorngv mv nzengc wuov deix fai Ninh aengx gorngv taux za'gengh wuov mbuo la'zeux mienh naaic baanh buic zinh ndaangc loz-hnoi dongh haaix nor, daaih ninh haih porv duqv bun mbuo bieqc hnyouv. Aengx maaih nyei oc, maaih jaa naaiv jaa ndaangc, maiv jaa naaiv mbuo tov naaiv jiu ziangh hoc bun leiz i yunh fin-saeng. Mv maaih nor, tov jiu ziangh hoc bun leiz i yunh fin-saeng porv deix bun yie mbuo muangx gorngv taux naaiv la'zeux mienh buonc. Duqv laengz zingh oc. Mbuo mv nqemh heuc taux yie leiz i yunh duqv daaih buangh taux mbuo Taiv Guoqv, Việt Nam Guoqv, yiem naaiv Meiv Guoqv nyei gorx-youz duqv daaih buangh ih hnoi naaiv. Yie fingx leiz mv baac mbuo gorngv taux fingx Zeux nyei heh douh baanh buic, mbuo mv nqemh heuc taux yie, yie daaih gorngv dien, yie gorngv zuqc nziex camv joux ndaauv dien nyei mv bei. Yie ziux wuov yie hiuv daaih, ih zanc yie gorngv jienv naaiv daauh joux mingh, yie gorngv taux wuov la'zeux mienh naaiv yie buatc maaih camv fingx ziux yie hiuv daaih yiem naaiv ziex norm guoqv oc. Hiuv duqv taux mbuo gorngv heuc ndau wuov la'zeux mbuov, fai la'zeux zong, fai la'zeux waanc. Dongh norm zeux naaic jin, fux, waanc, yunh. Mv norm zeux naaic bun daaih gauh hiaangx gauh camv, mbe baanh buic yaac gauh zunv, mv nangc bun duqv nzaanx. Ih zanc la'zeux waanc yiem naaiv Zong Guoqv, yiem naaic Yunnaamh Saengv, Mungv Laac, yaac maaih naaiv la'zeux waanc. Aengx yiem naaic Zong Guoqv Yunnaamh Saengv, Mborqv Haan naaic yaac maaih wuov la'zeux waanc, dongh naaiv jin, fux, waanc, yunh. Aengx caux yiem naaiv Meiv Guoqv maaih camv nyei la'zeux waanc yiem wuov naaiv California, Sacramento, Oakland, yiem America naaiv maaih camv nyei. Aengx jiex daaih yie gorngv taux bieqc naaiv la'zeux, yie buatc la'zeux, liuz gorngv heuc zingh nyeic daqv zeux. Zingh nyeic daqv zeux naaiv yie buatc maaih camv fingx haic. Mv baac mv hiuv duqv wuov gaengh zien-zien zingh nyeic daqv zeux naaiv yie funx daaih maaih i, mbuo muangx yie gorngv naaiv baac funx daaih nzuonx naaiv gueix nzaangc buic nyei mv deix funx daaih maaih camv jiex. Yie gorngv taux mv buic naaiv maaih zingh nyeic daqv zeux naaiv, jiem, zanx, daqv, yauz, fuqv. Ih zanc mv deix yiem naaiv California, yiem America, jiex daaih aengx zingh nyeic daqv zeux nyei, ih, fuqv, daqv, saeng, gueix, wuonh, mv deix jiex maaih juqv buic. Jiex daaih aengx maaih naaiv mv baan ziouc yie mbuo gorngv heuc zingh nyeic daqv zeux, maaih deix gorngv heuc la'zeux yih. Naaiv dongh wuov jauv-maix jauv-laac mbuo wuov guanh. Gueix, wuonh, ih, fuqv, youv. Naaiv zinh ndaangc yie mbuo maaih siec buic, yie mbuo guangc naaiv daqv caux zanx. Jiex daaih, aengx njiec daaih, ziouc naaiv la'zeux nyei fingx mv guanh naaiv yie mbuo heuc jiem, yauz, fuqv, zoih, gueix, mv deix maaih biaa buic. Mv deix maaih yiem naaiv yie mbuo Meiv Guoqv California. Aengx jiex daaih, aengx maaih ziouc dongh naaiv la'zeux mienh mv baac maaih gueix nzaangc buic. Zoih, gueix, jiem, zanx, yauz, fuqv, mv deix yiem Faa^lang^setc fai Faac Guoqv caux yiem Portland, Oregon. Aengx jiex daaih, mv deix yaac ziouc la'zeux. Yie mv hiuv duqv gorngv leiz-ziouc daav fai leiz-ziouc dorn haaix nyungc, yie mv nangc dingc. Zanx, Wuonh, Gueix, Saeng, Njaaux. Mv deix yiem yie mbuo naaiv California, Pittsburgh. Aengx jiex daaih maaih naaiv Zanx, Wuonh, Gueix, Saeng, Njaaux. Dongh ih zanc jiex doqc daaih i kang mv deix naaiv fu daaih yie mbuo doix nyei. Mv kang naaiv yiem Zong Guoqv Yunnan Saengv, yiem naaic Mungv Laac. Ih zanc maaih dengv bieiv se Zeuz Saeng-Fuqv yiem naaic Mungv Laac. Mv dauh nyei caux yiem yie mbuo naaiv Jaa Zou, California, yiem naaiv Pittsburgh mv deix, nduov baanh buic doix nzengc mi'aqv. Dongh mv deix yiem naaiv Zong Guoqv nyei Yunnan Saengv, yiem Mungv Laac naaiv. Jiex daaih ih zanc mv deix yiem Zong Guoqv nyei oc. Zong Guoqv nyei naaiv heuc Zoih, Gueix, Jiem, Zanx, Njaaux, Fuqv. Mv deix yiem Zong Guoqv Yunnan Saengv, Mungv Laac. Naaiv ninh nyei ziouv heuc Zeuz Jiem Ciang. Ziux naaiv yie kunh kuaah duqv daaih nyei. Aengx jiex daaih maaih yiem, jiex yiem Zong Guoqv nyei oc. Gueix, Njaaux, Zanx, Fux, Wuonh. Naaiv yiem Zong Guoqv Yunnan Saengv, Jiem Baengh Nquinc. Naaiv ninh nyei ziouv nyei mbuox ninh, yie duqv daaih heuc Zeuz Zanh Liangh. Jiex daaih maaih yiem ziouc maaih naaiv Gueix Nzaangc Buic nyei liuz zeux mienh, Jiem, Zanx, Njaaux, Fux, Gueix, mv deix yiem Laauh Guoqv, yiem naaic mbuo heuc Longc Saan laangz naaiv deix ziouv naaiv heuc Zeuz Zanh Zou Zoih. Jiex daaih maaih yiem naaiv Meiv Guoqv nyei Iu-Mienh ziouc liuz zeux mv deix benx Gueix, maaih Gueix Nzaangc Buic, nduov maaih Biei Buic, Njaaux, Jiem, Yunh, Gueix. Mv deix yiem Oroville, Jaa Ziou, naaiv Zeuz Yunh Gueix. Yie mbuo mv norm zeux nyei fingx yie aqc duqv tengx yie mbuo lorz, mv nangc buangh yie mbuo mv guanh nyei zeux. Aengx jiex daaih maaih ziouc yiem naaiv Sam Nuoz nyei liuz zeux mienh, mv deix yiem Laauh Guoqv, yiem Sam Nuoz, ninh nyei ziouv nyei mbuox heuc Zeuz Yunh Wangc Zanx. Aengx jiex daaih naaiv ziouc aengx liuz zeux mv deix mv maaih Gueix Nzaangc Buic nyei zeux, mv deix mbuo heuc liuz zeux dorn. Jiem, Fux, Wuonh, Njaaux, yaac maaih Biei Buic. Naaiv yiem Yunnan Saengv, Horqc Kouv Nquinc. Ninh bun ninh mbuox yie heuc Zeuz Fioux Meiv. Aengx jiex daaih maaih Fux, Ih, Zanx, Wuonh, naaiv maaih Biei Buic. Naaiv maaih yiem Laauh Guoqv, Baang Mbong, caux yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem naaiv Richmond. Ih zanc mv deix naaiv zuqc wuov yie gorngv duqv muonc nor, ndaauv haic, mv baac yie gorngv cou nyei. Mienh muoz-doic mbuo, duqv yie faaux nzorng naaiv orqc. Mienh muoz-doic se gorngv mbuo haih maaih ziangh hoc haih nqaapv duqv dorh mingh siou jienv yaac mangc duqv buatc yaac longx nyei. Jiex daaih yie, mienh muoz-doic se gorngv dangh mbuo oix longc nqaapv fai nor ziux nor daaih mbuox yie. Yie gorngv taux naaiv liuz zeux nyei hnoi, saeng zoi hoix, wangc zoi mauz, jien zoi yienh, koux zoi meic, daix zoi cauv, baaic zoi zeiv, baengc zoi zeix, feiv zoi hmz, Yungz zoih futv, toi zoih youz, forng zoih zaangc, zutc zoih sien. Yie gorngv daaih, ih zanc yie mv maaih ndau wuov ba'longh Zeuz nyei baanh buic, yie tov zuiz, weic zuqc yie mingh mv gaengh duqv buangh taux ziangh hoc mbuo ba'laqc siepv cun mingh. Ih zanc yie liemh zeih jiepv zeih daaih kunh-kuaah lorz duqv mbuoqc naaiv daaih, ih hnoi daaih buangh mienh muoz doic, gorngv bun mienh muoz doic mbuo muangx. Dongh wuov, jiex daaih yie duqv longx hnyouv buangh taux wuov Muiz-Sai dorc. Yie buangh meih 1996 norm hnyangx, meih daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem naaic Sacramento deic-bung wuov yie duqv buangh meih. Yie zinh ndaangc yiem wuov Laauv Guoqv deic-bung, diangx noic laauc yie haiz meih gorngv waac cuotv yiem ครูจุติ Việt Bắc. Diangx noic ครูจุติ Việt Bắc meih gorngv waac kuv muangx haic. Ih zanc buatc meih coux se mv gaengh gox lunx nyei. Duqv haiz meih nyei waac, duqv buatc meih nyei hmien fangx, longx hnyouv oc. Yietc zungv gorx-youz mbuo, yie duqv gorngv nzengc nyei mbuo naaiv oc. Laengz zingh wuov Leiz I Yunh fin-saeng gorx, mbuo dunx ziangh hoc daaih 4 hlaax nyieqc cingx duqv buangh la'zioux nyei jauv-louc, mv baac ziangh hoc caux zeiz hnangv haic, mingh mv gaengh dorngx lungh ndiev, mv gaengh lorz duqv buatc ba'longh Zeuz. Se fih hnangv nyei, yie mbuo zungv oix buatc taux nzengc oc. Mv baac a'jang fin-saeng gorngv cou nyei hnangv, gorngv muonc naaiv ndaauv haic, zien-zien naaiv mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc ndaauv nyei, aengx nzengc yietc norm ziangh hoc. Hnangv gorngv fin-saeng aengx maaih aengx oix jaa deix nor se yie mbuo aengx oix muangx nyei oc. Duqv nyei, duqv nyei. Gorngv mbuo maaih ziangh hoc naaiv yie aengx gorngv muonc dien dongh naaic, haaix fingx haaix norm zeux yaac yiem haaix norm dorngx haaix norm mungv wuov oc. Dongh jiex gorngv jiex daaih wuov yie mbuo nyei baanh buic wuov, liuz zeux mienh naaic yie zungv oix zuqc kunh-kuaah hiuv duqv taux yie mbuo nyei jaa-fin-ong wuov fai mbuo yiem haaix norm mungv. Naaiv deix zanc dongh yiem, jiex gorngv yiem Zong Guoqv, yie gorngv ih zanc, duih jangx wuov Gueiv Zou mbuo naaic dongh jangx wuov Gueiv Hin ninh duqv gorngv mi'aqv, yiem Oakland dongh yie mbuo zanc naaic Gueiv Zou, Zeux Gueiv Zoih mbuo naaic yiem Meiv Guoqv mbuo mv deix naaiv, yie mbuo mv deix yie mbuo gorngv heuc Leiz-Zeuh Janx wuov. Yie mbuo Leiz-Zeuh Janx mv deix naaiv yie mbuo nyei jangx wuov Gueiv Hin ninh corc se gorngv deix mi'aqv. O, ih zanc naaiv yie aengx mangc gaax yiem naaiv, yie buatc yie mbuo maaih deix, yie mbuo nyei faqv mbuox naaiv yie mbuo se mv maaih wuov douc sai, yie mbuo douc cietv fing, yie mbuo maiv zeux faqv lingh bungx maanv weic zuqc yie mbuo mv norm fingx yie mbuo se jaa-fin naaic, jaa-fin-gouv naaiv longc faqv mbuox nyei jaa-fin nyeiz naaiv yie mbuo gorngv mbuo nyei sieqv mbuox. Haaix maaih dongh yie jangx gorngv daaih dongh yiem Zong Guoqv Yunnaamh mungv laac wuov, o, mungv mangh. Mungv mangh naaic yie mbuo nyei maaih biei buic naaic ninh ziouv dauh ninh mbuo yie daaih naaic heuc Zeux Jiem Zoih Siouc oc. Yiem naaic Zong Guoqv Yunnaamh Saengv. Mbuo maaih biei buic, yie mbuo naaic deix deix gorngv yie mbuo Leiz-Zeuh Waanc naaiv fai Leiz-Zeuh mbuo Jin Fuc Waanc Yunh. Ih zanc maaih, yie mbuo deix maaih biei buic Leiz-Zeuh Waanc nor mbuo jangx gorngv jiex mi'aqv. Leiz-Zeuh Waanc yie kunh-kuaah buatc daaih ih zanc maaih yiem naaiv Zeux Fuc Waangc Nquenc, yiem naaiv Meiv Guoqv Jaa Ziou, yiem naaiv Sacramento. Aengx dongh naaiv Zeux Waanc Hin yiem naaic Zong Guoqv Yunnaamh Saengv, yiem naaiv yie mbuo nyei mborqv haan, ih zanc ninh zoux, wuov zanc wuov hiuv duqv ninh zoux yie mbuo nyei laangh ziouv. Ninh nyei jaa-fin-ong yaac ninh bun jienv nyei Zeux Zengx Hmz Lorngh Bungx Sic. Ih zanc mv deix naaiv yie zuqc gorngv muonc nor ndaauv deix. Da'yietv gorngv jiex daaih dongh naaiv maaih mv dauh naaiv Zeuz Fuqv Seng, ziouc yiem naaic Zong Guoqv, Jiu-Naamh Saengv, ziouc yiem naaic Mborqv Haan. Yiem wuov maaih biei buic mv deix ziouc Jiem Fuqv Waanc Yunh. Yie mbuo nyei jaa-fin ong caux wuov Waanc Hin wuov dauh fih hnangv nyei, zengc hngc lorqc. Aengx maaih dauh ziouc Zeuz Waanc mv deix ziouc yiem naaic Zong Guoqv, yiem naaic Siangx Tien Faang. Ninh jaa-fin ong mv deix naaiv Zeuz Orn Yietv Lorngh Bienh Sic. Yangh ih zanc naaiv Zeuz Yauh Zingh Cing oc, yiem naaic Mborqv Haan, yiem naaic Tien Faang naaiv mv deix, deix yaac duqv zipv duqv taux. Yie naaiv maaih camv nyei oix gorngv bun mienh muoz-doic mbuo muangx, mv baac se gorngv daaih ndaauv nyei, dih hnoi mienh muoz-doic mbuo maaih ziangh hoc, mv nqemh maaih ziangh hoc mbuo aengx gorngv dingh nzunc yiem daaih mangc, gorngv bun mienh muoz-doic mbuo aengx zinh muangx. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc, laengz zingh camv. Laengz zingh ndau wuov Leiz I Yunh dongh fin-saeng oc. Mbuo muangx naaiv ndau wuov la'zioux mienh nyei baanh buic, la'zioux mienh nyei ndau wuov bun caax, mbuo gorngv แบ่งตระกูล oc, แบ่งตระกูล แต่ไม่ได้แบ่งแยกเนาะ ยังเป็น la'zioux, se benx la'zioux mienh. La'zioux mienh naaiv mbuo buatc naaiv yiem naaiv ih zanc nyei ziangh hoc, ih zanc nyei lungh ndiev naaiv, mbuo buatc la'zioux mienh gauh hnyangx jiex. Gorngv la'bienh mienh maaih camv, mv baac mv jangx mv ndongc la'zioux mienh hnyangx nor. Fai mbuo yiem zuqc mv wuonc ndau, yiem zuqc naaiv ndau wuov Janx-Zei, Janx-Laauv, Janx-Taiv, Meiv Guoqv deix ndau, mbuo buatc la'zioux mienh gauh camv deix. Naaiv se la'zioux mienh gauh cuotv qangx fai laaix zuqc naaiv la'zioux mienh maaih camv norm dorngx yie daaih oix naaic dien ndau wuov benx wuov คำถาม oc, naaic nyei waac. Guei Hin Gorx, porv gaax. Mv gaengh koi maiv oc. Guei Hin Gorx mv gaengh koi maiv. Mv deix naaiv yaac se daaih mv hiuv yie hnamv daaih nor corc mbuo camv oc, hnangv gorngv mbuo mienh maanh gauh camv deix nor yaac se daaih aengx gauh maaih dorngx gauh cuotv qangx deix yaac zien nyei. Yie mbuo la'zioux mienh nor funx daaih gauh camv. Hnangv funx yie mbuo zinh ndaangc yiem Janx-Laauv deic-bung nor, nyei ong keix zoux jiex nduov la'piaav. Mienh gorngv zoux taux sien, wuov zoux caux แสนหลวง lo haaix deix nor, nyei ong naaic gunv siec laangz mienh mv baac kungx ndie wuov nyei la'zioux mienh hnangv gauh camv. Deix baav naaic ndie wuov nyei la'bienh mienh caux jienv loz-dangc mienh hnangv. Se daaih gorngv ceng gorngv daanh yaac dongh nor, hnangv gorngv hnangv i yunh domh nauz mbuo, mbuo yaac hiuv nyei oc. Hnangv gorngv yiem huaav Janx-Laauv deic-bung zinh ndaangc se daaih cuotv qangx nyei mienh se daaih la'zioux mienh nor, mangc mbuo Janx-Laauv deic-bung aac, zeiz oc domh nauz. Se daaih laaix mbuo hiaangx daaih hnangv lorqc. Se daaih nyei gauh maaih mienh gauh jienh deix hoqc deix sou nyei. Se daaih hnangv nor gorngv, hnamv daaih corc hnangv naaic. Gorngv mbuo gauh guai jiex mienh nor, hnamv daaih corc mv zeiz, benx zuqc mbuo mienh mbuo nyei haaix hoc baeqc fingx camv daaih se hnangv gorngv biaa dauh mingh hoqc nor se yaac ndongc daaih. Biaa dauh mingh hoqc nor, biaa dauh mv duqv nzengc, duqv dauh. Hnangv gorngv la'leiz mienh gorngv mingh i dauh hnangv nor, mingh gorngv hoqc duqv dauh hnangv fai? Biaa dauh mingh hoqc nor, biaa dauh mv duqv nzengc, duqv dauh. Hnangv gorngv la'leiz mienh gorngv mingh i dauh hnangv nor, mingh gorngv hoqc duqv dauh hnangv fai? Kuinx gapv mbuo nyei wuov, nyei ba'cangv gorn oc. Fingx zoux youz, mv baac da'faanh mbuo lorz duqv buatc gorngv se juangc fingx Iu-Mienh yaac mingh gaax ndau gorngv taux mbuo sau taux haaix kang mienh laangz yaac gorngv maaih la'zioux mienh zorpc jienv yiem, maaih deix la'zioux mienh gauh camv deix. Hnangv naaiv se mbuo tengx jienv a'hneiv naaiv mbuo la'zioux mienh gengh hnyangx nyei. Yaac mbuo muangx a'jang gorngv daaih nyei bun caax nyei gorngv taux ndau wuov maaih mbu'ziex nyungc buic, maaih mbu'ziex nyungc bun nqoi nyei jauv nor, mbuo mangc la'zioux mienh gauh bun duqv camv oc, gauh bun duqv camv deix. Naaiv se longx haic yietc diuc nyei jauv, mv baac mbuo a'jang mbuo naaic nor se yiem Janx-Zei Guoqv wuov bung ninh mbuo muoz-doic ninh mbuo gorngv baanh buic maiv tiuv, maiv dungx tiuv. Tiuv liuz lorz mv buatc gorx, lorz mv buatc muoc, lorz mv buatc domh nauz la'haaix. Hnangv naaic nor ninh mbuo mv oix bun tiuv. Da'cing gorngv diuv waac saah? Domh gorx maaih waac gorngv haic. Yie muangx mv cing-coqv, a'jang muangx mv cing-coqv. Se yie gorngv taux gorngv naaiv ndau wuov la'zioux mienh nyei buonc nor, mbuo mangc daaih naaiv ih zanc naaiv ndau wuov mbuo bun duqv nqoi naaiv ninh mbuo maaih mbu'ziex nyungc la'zioux nor se saauv daaih naaiv ziepc lengh nyungc nzengc aqv. Mv baac se dieh norm fingx gorngv taux la'bienh fai la'dangc, mbuo mv maaih duqv ndongc naaic camv oc. Mv maaih duqv ndongc naaic bun duqv nqoi. Gorngv se maaih mbu'ziex nyungc fingx la'haaix naaic, maaih mbu'ziex nyungc buic la'haaix naaic, hnangv haaix paaiv duqv haih mengh mv maaih. Hnangv naaic mbuo gorngv se daix la'zioux mienh yiem zuqc mv bung ndau, yiem zuqc mv wuonc wuov ndau naaiv daix la'zioux mienh camv. Naaiv se mbuo nyei waac, mbuo nzutv nyei waac hnangv naaiv. Jiex mingh se aengx naaic taux dien wuov, hnangv naaic nor jiex mingh ih zanc nyei lungh ndiev oc. Ih zanc nyei lungh ndiev fin-saeng gorx mbuo, fin-saeng dorc mbuo hnamv taux gorngv ninh mbuo cuotv seix daaih maiv lauh, oix zuqc bieqc janx-dorngx mingh hoqc sou, lorz gong lorz nyanc lorz hopv, hoz taux nzuonx yaac nzuonx mv taux deic-bung, fai mv duqv nzuonx daaih yiem mienh dorngx, maiv duqv dorng mienh jaa, maiv duqv longc mienh auv mienh nqox daaih. Ninh mbuo ziouc zeiz oix zuqc dorh jienv faanh buic mingh longc nyei fai, fai da'faanh ninh mbuo mingh liuz mv longc aqv, yaac duqv nyei. Naaiv se naaic nyei waac oc. Haaix dauh dau ndaangc yaac duqv nyei. Ih zanc hnoi nyei mbuo, ih zanc hnoi nyei deic-bung, mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh, mbuo daaih kungx hnamv ninh mbuo baeqc fingx mbuo daaih tong duqv baengh dangv, tong duqv mingh naaiv fingx longc wuov fingx, wuov fingx, gorqv fingx, longc orn jaa, nqox yietc fingx mienh, auv yietc fingx mienh, diex maac yietc fingx mienh, naamh nyouz mbuang laangh yietc fingx mienh. Mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh, mbuo Việt Nam Guoqv maaih gorqv fingx, mbuo gorngv Iu-Mienh nyei, Tin-Hungh nyei benx zeiv-fun, yiem mbuo Việt Nam Guoqv ziangh hnangv baeqc guoqv, maaih nzoih cuotv daaih ih zanc maaih 12 fingx oc. Ih zanc bun mbuo fingx zoux nyic camv, nyic camv fangx, yie mbuo ih zanc camv haic. Yiem yie mbuo yiem Việt Nam Guoqv yie maaih fingx daic yaac maaih camv, fingx lorh yaac maaih camv, fingx bienh maaih camv, fingx siang maaih camv, fingx dongc maaih camv, fingx, gorngv fingx, kungx mbuo zoux fingx, zoux fingx camv fingx, ih zanc hnangv naaiv da'diuh maaih mv zoux gorngv bun yie mbuo yangh bung. Yiem gorngv saengv, yiem mbuo Việt Nam maaih 20 lengh saengv. Yie mbuo Iu-Mienh yiem mbuo Nam Guoqv, yiem Việt Nam Guoqv naaic mingh maaih 63 saengv, maaih 63 saengv lomh nzoih maaih mbuo Iu-Mienh. Baeqc maaih deix baav ninh mbuo maaih naaic baav nyei maaih camv nor, mbuo maaih camv Iu-Mienh, maaih 20 lengh saengv maaih mbuo Iu-Mienh camv. Ninh haaix saengv duqv zuqc maaih bienh, dangc, bongc, norh, guoqv maaih nyei. Mbuo gorngv mbuo mienh fingx benx jauv, gorqv fingx mienh, mbuo Iu-Mienh, zoux mienh, yie mbuo yiem naaiv, mv daaih yie mbuo yiem saengv, yiem ninh mbuo baeqc saengv yietc zungv maaih. Mbuo guangc mingh yiem Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Yên Bái, Lào Cai, Hòa Bình, Yên Bái, Tây Nguyên, không maaih, mbuo yietc zungv mienh, mbuo yietc zungv mienh, yiem mbuo naaiv mbuo gaax gorngv jaa buc, nor fingx jaa buc se ninh mbuo yietc mv zuqc daux liuz, qiex buc yaac mv daux duqv liuz, hnangv naaic ninh gorngv laaix, doix jienv jaa yie gorngv yie weic yie jaux bung, ninh jaux mbuo daaih, yie faanh buc, mienh jangx naaic mienh jangx mv naaic duqv nor. Yie cingx, yie gorx yie mbuo saengv yie lorz duqv 26 fingx zoux, dongh lorz 26 fingx zoux ninh gorngv se yie lorz yie zoux cuotv sou daaih, ninh maaih dauh ong ninh dorh mingh mangc, ninh mbuo dongh duqv lorz fingx zoux, yie zoux, ninh ziepc buoz, ninh mbuo dongh duqv nor mbuo liouh buoz, yie hiuv mbuo duqv bangc i buoz aqv. Ninh gorngv ninh lorz buatc ninh mbuo nyei loz jaa-fin, yie buatc sou lorz buatc ninh mbuo sieqv dorc daaih, ninh mbuo maaih i buoz nyei, ninh mbuo guangc i buoz mingh. Hiuv mbuo weic ninh mbuo maaih deix ninh mbuo maiv, mbuo baamh zuqc camv haic, ninh mbuo jangx duqv liuz, ninh mbuo guangc buic baav mbuo nyei youh, biei buic, jaa buic, juqv buic, laaic camv mbietv, jaa buic camv mbietv. Mienh mangc daaih ninh mbuo jiez hnoi lo, jiez hnoi lunx maiv buonc, ninh mbuo mv youh duqv taux, hietv youh buic, ninh mbuo mv youh duqv taux. Ninh mbuo heuc jangx duqv youh an, coqv baamh tuix, coqv deix, heuc jangx deix. Yie gorngv mbuo ih hnoi mbuo gorngv mbuo nyei Ziouv mienh, yie buonc baamh tuix, yie ziex daaih mbuo duqv gorngv mv nauc, mv maaih duqv, mbuo gorngv mv duqv zung weic ninh maiv doix. Yie mbuo guoqv gorngv zinh mbuo Laauh guoqv, yie mbuo Thailand guoqv gorngv zinh mbuo guoqv, mbuo daaih gorngv zinh ninh mbuo nyei, domh baav bun meih yiem Janx-Kaeqv guoqv waac. Deix maah, yie mbuo gorngv njiec daaih horpc ninh, mbuo baamh tuix ninh mv zoux duqv liuz, gorngv deix baav ninh hiuv duqv. Yaac mbuo nyei baamh tuix haaix hiuv duqv lorz zinh, lorz zoux duqv dongh nyei horpc ih zanc hnangv duqv lorz mv haih daaih lorz duqv hiuv duqv liuz. Gorngv mbuo ih hnoi mbuo da'yietv nzunc buangh hmien, mbuo nyei guoqv jaa ninh mbuo deix duqv maanc deix nyei, mbuo duqv buangh hmien, buatc mangc, buatc hmien, buatc fangx, gorngv waac duqv haaix, lomh nzoih duqv muangx duqv hiuv. Yie fingx, yie ceng mbuo, yie gorngv mbuo ih hnoi mbuo feiv hnoi, hmz hlaax 16, buonv yietc hnoi, mbuo duqv buangh hmien. Ih zanc duqv ih hnyangx nyei yie hnyangx, ih hnoi yie bungx wuonh cien longx yie, hnyangx-jeiv hnangv deix yaac, ih hnoi maaih norm faam bun ninh, ninh hnyangx-jeiv lunx jiex yie mangc, yie mbuo faam bun yie, faam bun lorqc aqv. Maaih meih mbuo lunx baac mbuo ziouc zungv, mbuo deix nyei Iu-Mienh nyei, Iu-Mienh nyei buonc fuqv, nyei jauv-douh, nyei doz-leiz, mbuo Tin-Hungh nyei deic-bung, bun mbuo, mbuo mangc deix jangx duqv nyei Tin-Hungh nyei buonc mbuo zungh nyei lorqc. Mbuo dieh hnoi mbuo mingh lauh. Dangh maaih ziangh hoc naaiv yie tov tipv mv dien waac. Yie tov tipv dien, dangh yie gorngv daaih. Haengh mbaangc, njien-youh, longx henv, zoux nyanc zoux hopv tong. O, laengz zingh Zeux Daaih Cing Gorx oc. Laengz zingh camv Zeux Daaih Cing Gorx. Se longx haic ceix fuqv bun yie mbuo se aengx aiv jiex mingh tov nduov Leiz I Yunh fin-saeng oc. Aengx jaa dien a'jang nduov wuov Ziux Faang gorngv taux wuov da'zioux mienh nyei faanh buic oc, ninh maaih mbu'ziex nyungc liuz aqv. Aengx jaa dien. A'jang dongh yie doqc gorngv duqv siepv mv dien mingh. Mv baac ih zanc yie funx daaih naaiv maaih 14 fingx nyei, 14 nyungc nyei lui-zeux nyei faanh buic naaiv. Maaih deix yiem gorn, maaih deix yiem dueiv. Yie aengx doqc mienh muoz doic longx-longx muangx oc. Yietc deix maiv doix. Naaiv 10 fingx, 14 nzopv nyei lui-zeux mienh nyei faanh buic. Mbuo muangx naaiv, Jiem Fuqv Waanc Yunh naaiv domh lui-zeux mbuo naaiv, jiex daaih mv deix naaiv njiec mingh hoc lui-zeux dorn fai zingc daqv zeux naaiv. Ninh mbuo nyei faanh buic naaic yie doqc jienv mingh naaiv da'nyeic aqv, Jiem Zanc Daqv Yauz Fuqv. Mbuo dangh muangx jienv, mv norm faanh buic yaac mv maaih aqv. Jiex mingh da'faam, Ih Fuqv Daqv Saeng Gueix Wuonh Juqv Buic. Aengx jiex mingh da'feix, Gueix Wuonh Ih Fuqv Yauz. Yietc deix yaac maiv doix, mv doix deix. Jiex mingh aengx Jiem Yauz Fuqv Zoih Gueix. Gueix nzaangc aqv maaih nyei, mv baac yie mbuo mbaih daaih mv fih hnangv. Jiex mingh da'luoqc, Zoih Gueix Jiem Zanc Yauz Fuqv, mv deix juqv buic. Jiex mingh da'cietv zanc wuonh gueix saeng-yauz. Yie gorngv daaih naaiv yietc zungv maiv zorpc oc, mienh muoz-doic, mingh longx muangx oc. Jiex daaih da'betv, zoih gueix jiem zanc yauh fuqv. Jiex daaih da'juov, gueix yauz zanc fuqv wuonh. Da'ziepc, yauz jiem yunh gueix. Da'ziepc yietv, jiem yauz saeng-wuonh. Ziepc nyeic, jiem zanc yauh fuqv gueix. Ziepc faam, jiem fuqv wuonh yauz. Ziepc feix, lamh laai norm, fuqv ih zanc wuonh. Dongh yie mbuo deix baanh buic naaiv maaih jiex mingh jiex daaih com jienv, jiex mingh jiex daaih mv baac mbaih daaih yietc mv fih hnangv. Mienh muoz-doic mbuo dorh mingh lorz zimh mangc gaax deix mienh muoz-doic naaiv, youc haaix nyungc zeux, leiz-zeux oix jangx mbuo gorngv leiz-zeux siqv, yie mv haiz jiex haaix nyungc cingx daaih leiz-zeux siqv hnangv haaix nor, weic haaix diuc, leiz-zeux baeqc, weic haaix diuc caux leiz-zeux baeqc, leiz-zeux maeng, yie haiz jiex nyei. Loz gorngv longc norqc maeng beiv njuov duqv jangx wuov, wuov dauh faam kuon muoc ninh gorngv wuov, yie bieqc hnyouv. Mv baac jiex mingh aengx maaih haaix nyungc zeux, bu'longh zeux, wuov deix yie mv gaengh duqv yie mbuo nyei yietv nyeic nyei ga'nziex mv gorngv bun mienh muoz-doic mbuo muangx orqc. Yie tov longc ziangh hoc camv nyei, laengz zingh oc, laengz zingh camv oc. Ga'naaiv meih mv maaih yie mbuo lienh daaih mv maaih yie mbuo deix leiz-zeux janx deix naaiv. Yie mbuo jiez gorn naaiv maaih nduov yongh, yauz, fuqv, gueix, yunh. Yie mbuo deix naaiv, meih maaih yie mbuo deix naaiv camv nyei. Yiem naaiv, yie mbuo deix leiz-zeux janx naaiv, yiem naaiv Oakland yaac camv, Seattle yaac maaih, San Jose yaac maaih, Sacramento wuov, Guilin wuov, Guilin wuov ninh, Guilin naaic ninh zueiz daaih Sibiuv ong dauh zoux leiz-zeux janx. Dongh yie mbuo deix leiz-zeux ninh yiem nyei Sainyabuli nyei Janx-Lauv mienh. Yie mbuo deix naaiv maaih yongh, jiez gorn naaiv yongh, yongh, yauz, fuqv, gueix, yunh. Yauz, fuqv, gueix, yunh. Yunh biaa buic. Biaa buic. Laengz zingh camv. Naaiv heuc haaix nyungc leiz-zeux nor? Leiz-zeux janx. Yie mbuo heuc leiz-zeux janx. Janx dongh ndau wuov Janx-Taiv, Janx-Kaeqv wuov. Janx-Laauv, Janx-Kaeqv, Janx-Taiv wuov, yie mbuo deix naaiv ninh mbuo gorngv janx wuov zinh ndaangc naaic se ndau wuov mbuo longc janx ziu laangh wuov, janx-sieqv, meih gorngv janx-sieqv daaih liuz nzunc hnoi aqv, dorh janx-sieqv daaih zoux nyaam. Dorh Janx-Kaeqv sieqv zoux nyaam liuz nzunc hnoi gorngv kungx mbuo leiz-zeux mienh hnangv yaac mbuo nyei nyaam dauh nyaam naaic yaac janx nyungc wuov. Haaix zanc mbuo naaiv longc dieh fingx nyei, daaih heuc leiz-zeux janx. Aeqv, zien-zien yie mbuo bieqc, yie mbuo bieqc gumc yiem wuov leiz-zeux dorn wuov. Aeqv, mv baac yie deix naaiv yie mbuo ganh yaeqv daaih orqc. Mv guanh naaiv se benx zuqc ndie wuov nyei, maaih naaic Janx-Kaeqv nyaam, janx nyaam, daaih gorngv heuc leiz-zeux janx ga'naaiv. Ninh yie mbuo gorngv oix muangx buoqv gouv yaac mv maaih mienh gorngv se kueih hin gorx zuqc aengx porv deix saah, weic haaix diuc mienh nduqc wuov camv mv longc, longc janx nyaam. O, m'deix naaic mbuo mv haih gorngv oc. Nziex ndie wuov loz-hnoi daaih mbuo yiem Janx-Kaeqv naaic, Janx-Kaeqv naaic se daaih lomh mingh mbuo laangz, mienh laangz aqv orqc, mbuo yaac haih buatc zuqc sieqv, buatc gauh nzueic deix mienh sieqv mv fai ninh yaac longc zuqc leiz-zeux janx, longc zuqc leiz-zeux nyaam daaih. Aeqv, yie mbuo mv deix naaiv maaih diuc nor, ndie wuov nyei yie mbuo mienh se maaih, yie mbuo maaih nzoqc mienv, yie mbuo maaih nzoqc hmien baeqc wuov, mv zeiz nzoqc hmien siqv wuov. Nzoqc mienv naaic yie mbuo maaih nyei, mv baac yie mbuo se nzoqc mienv naaic se gorngv taux gorngv mbuo se dorh mienh faaux baaih zaangc duqv nyei nyungc wuov. Nzoqc hmien baeqc. O, kaeqv njiec tov zuiz nzengc, yie ngaengv cuotv daaih loh, mbuo nyei yiem number 11, yie buatc daaih. Ok. Ih zanc yie ngaengv, ih zanc zanv naaiv cuotv daaih loh. Yongh Yauz Fuqv Gueix Yunh. Zeiz aqv. Zeiz, ih zanc yie tov zuiz. Mv benx hnangv lorqc, mv benx hnangv lorqc. Naaic wuov haaix dauh naaic gorngv zuqc se mbuox mienh camv. Ih zanc naaiv yie mbuo heuc La'zeuv Janx oc. Naaiv ih zanc yie zorqv cuotv daaih. Yie naaiv, Yongh Yauz Fuqv Gueix Yunh. Yie mbuo nyei jaa-fin ong aqv, Zeuv Faaux Lingh, Bungh Muic Manv. Ih zanc yie lorz buatc. Zeuv Faaux Lingh, Bungh, Bungh Muic Manv. Bungx, La'bungx mienh. Bungx Muic Manv. Mungv wuov norm mungv. Bungx oc, La'bungx mienh wuov, Sai Fong wuov. Sai Fong wuov, Muic Manv nor. Bungx Muic Manv. Muic Manv. Muic Manv. La'bungx mienh nyei mbuo nyei wuov jaa-fin ong Bungx, Bungx Faaux Lingh, Zeuv Faaux Lingh, Bungx Muic Manv. Bungx. Jiex mingh wuov dauh yie mbuo nyei da'nyeic dauh heuc ninh mbuo nyei Zeuv Faaux Luangh. Mv zeiz Faaux Lingh. Faaux Lingh liuz Faaux Luangh. Mv zeiz, mv zeiz Faaux Laangh. Faaux Laangh. Faaux Laangh. Faaux Laangh. Faaux Laangh. Ka'njiex naaiv yie buatc Faaux Luangh liuz se daaih Faaux Laangh aqv. Mv maaih Faaux Luangh. Mv maaih Luangh. O, Faaux Laangh, Zeuv Daax Meix. Faaux Laangh. Faaux Lingh, Faaux Laangh. Lingh liuz Laangh aqv, se mv baac nduov sai ong gorngv Lingh Luangh liuz tengx Laangh. Mv maaih Luangh. Mv maaih Luangh. Se laengz zingh camv oc. Hnangv naaic naaiv aengx zuqc aengx ei jienv naaiv aengx naaic yietc joux wuov, beiv hnangv gorngv jang naaic oc, gorngv se ih zanc nduov naaic yaac mv gaengh maaih mienh dau, mv baac se jang wuov baac cing gorx nor ninh dau gorngv se oix bun mv gunv longc Janx nyaam, longc mienh, longc Janx-Weiv, yaac oix bun nzipc jienv naaiv mbuo baanh guic nyei jauv mingh, nzipc jienv naaiv mbuo Iu-Mienh guei-jei leiz-nyeic nyei jauv mingh. Baac se gorngv taux mv kang nor se mbuo maaih hnyouv oix bun siang-baan mienh ninh mbuo nzipc oc. Baac siang-baan mienh beiv hnangv gorngv ninh mbuo maiv duqv hoqc kaeqv nzaangc, maiv duqv hoqc mienh nzaangc, ninh mbuo longc haaix norm za'eix cingx haih nzipc duqv jienv naaiv yie naaic nyei waac. Mbuo hnamv duqv cuotv haaix nyungc za'eix bun ninh mbuo haih tengx mbuo nzipc duqv jienv. Se gorngv ninh mbuo maiv haih longc mienh waac, maiv haih longc kaeqv nzaangc, maiv haih longc mienh nzaangc. Yie tov dau joux, yie mangc ih zanc mbuo nyei siang-nzaangc naaiv hnangv ndau wuov, Bienh Zoih Daav fin-saeng ninh koi daaih zunh jienv mingh mv norm naaiv funx daaih jienv haic bun mbuo nqa'haav hingv. Mv norm naaiv mv gorngv Janx siqv mbuo yaac haih zuotc duqv daaih longc, qiex gorngv duqv junh. Se gorngv mbuo zaqc dangh oix zuqc longc mbuo nyei kaeqv nzaangc hnangv nzuonx nqaang zinh ndaangc wuov nor, buatc zengv aqc bun mbuo nyei lunx baan nyei. Dorh daaih longc Janx-Taiv nzaangc baeqc yaac aqc, longc Aa^me^li^gaa nzaangc daaih baeqc yaac aqc. Yie buatc nzutv zunv oix zuqc longc jienv dongh hnangv wuov Zoih Daav fin-saeng zoux daaih zunh taux mbuo nyei siang-nzaangc mv norm naaiv weic jienv jiex. Naaic support yie ganh nyei mienh buonc. Laengz zingh. Yie hnangv oix naaic ziouc naaiv oc. Yie hnangv oix naaic ziouc naaiv oc, wuov gorx, leiz i nzunc gorngv gorx hnangv maaih luonx yie ziouc hiuv njoux naaiv weic yie mbuo nyei maac, yie nyei maac se Luc Leiz mienh. Yie nyei lauz se Leiz I Fongc. Yie nyei maac Luc Leiz Sieqv. Yie nyei maac Luc Leiz Sieqv. Naaiv yie gorngv dangh gorngv naaiv deix gorngv cuotv da'nyeic deix dangh aqv oc. Naaiv Luc Leiz nyei baanh buic naaiv oc. Maaih gorx wuov yie hiuv njoux oc, njoux i nzunc oc. Naaiv Luc Leiz nyei baanh buic se Guqv, Gueic, Daqv, Nzih, Janx, Joih, Wanh, Saeng, Njaaux. Njoux i nzunc nyei baanh buic yaac hnangv nor fai? Maaih juqv buic oc. Nduoh buic oc. Nduoh buic. Luc Leiz maaih nduoh buic. Guqv, Gueic, Daqv, Nzih, Janx, Joih Wanh Saeng Yauz. Domh nauz se Leiz Yie Fongc. Nyei yie mbuo mv maaih zoih aengx, wuov dorc meih aengx gorngv nzunc donx donx nor mangc gaax. Fuqv Gueic Daav Yie Janx Joih Wanh Saeng Yauz nduoh doic. Yie mbuo mv maaih gueix, mv maaih zoih, gorngv maaih buic gorngv heuc Yanh, Yanh aqv hnangv nor. Yangh aqv, Yangh se hnangv wuov Lu Yangh wuov laangz. O, Lu Yangh mienh wuov. Maiv fih hnangv oc. Mv maaih. Yie mbuo nyei hnangv nor, yie mbuo se mv maaih dongh naaic buo buic zoih gueix yangh yie mbuo mv maaih. Yie mbuo hnangv nor se daaih maaih juqv buic, yie mbuo naaiv maaih naaiv Fuqv, Ih, Zanx, Yauz, Wuonh, Saeng, wuov deix maaih nzengc mi'aqv. Oix nzengc mi'aqv. Fuqv, Ih, Zanx, Yauz, Wuonh, Saeng. Dorc meih nyei, yie mbuo mv maaih meih nyei zoih gueix yangh, yie mbuo cingx daaih. Yie mbuo maiv maaih yangh oc. Yie mbuo maaih Fuqv Gueic Daav Yie Janx Joih Wanh Saeng Yauz. O, mbuo aengx maaih daav, yie mbuo aengx Fuqv Gueic Daav Yie, dorc mbuo mv maaih wuonh. Yie mbuo mv maaih wuonh. O, maaih wuonh nor, Janx Joih Wanh Saeng Yauz. Janx Joih Wanh Saeng Yauz. Yie mbuo Fuqv, Ih, Zanx, Yauz, Wuonh, Saeng, dorc mbuo mv maaih wuonh. Yie mbuo yaac mv maaih daav, mv maaih zoih, mv maaih gueix, mv maaih yangh. Longx hnyouv, longx hnyouv camv. Ei cingx youz ih nzunc gorngv nyei fih ndaangc yie se gorngv mienh waac, yiem wuov gorngv mienh waac yiem heuc, Janx-Zei gorngv Đài Phát thanh khu tự trị Việt Bắc nor se yie zoux, yie waac bun baeqc miuc goiv cuotv baeqc miuc, mbuo mienh goiv cuotv mbuo mienh. Naaiv yie gorngv gouv zoux gong yiem naaic duqv lauh 10 hnyangx. Naaiv heuc mingh njiec naaiv Hà Nội zuqc domh horqc dongh naaiv zoux gong yiem naaiv. Naaic mingh naaic daaih naaiv mbuo gorngv ei haic gorngv kanh naaiv luh ziux naaiv maaih ziux, ziux buov ziux baeqc ziux mbiaangx naaiv yie mbuo naaiv luh hnoi gouv gorngv daaih gorngv se mbuo naaiv mienh wuov hitv wuov luh domh luc wuov oc. Liuz yiem gu'nyuoz norm, maaih norm sopv him tengx cuotv binc mbuo naaiv mienh oc. Naaiv ei haaix dauh cuotv ndaangc naaiv binc, cuotv ndaangc luh jiu maeng se liuz haaix dauh bieqc gu'nyuoz zien fiem wuov naaiv mbiaangx jienv mingh wuov naaiv heuc luh jiu mbiaangx. Yie haih gorngv maaih luh jiu mbiaangx hnangv se yaac maiv gaengh hiuv luh jiu mbiaangx yiem haaix ndau se haiz maaih deix mienh yiem wuov, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih luh jiu mbiaangx luh jiu siqv. La'houc jauv zietc mienh, houc jauv zietc mienh naaiv gorngv maaih luh jiu mbiaangx luh jiu siqv. Liuz gorngv taux hitv naaiv cuotv liuz binc baeqv fingx mienh maanh aqv. Liuz taux hitv maaih norm wuov sopv neic, maaih norm sopv neic naaiv dauh nqox mbuox dauh auv gorngv, Meih dorh mingh haaix liouh binc cuotv mienh? Dauh auv mbuox dauh nqox gorngv, Yie maiv leiz. Dauh nqox gorngv, Yie maiv leiz. Nor norm sopv neic naaic binc luh leiz mienh gorngv nor. Haiz junh nor daaih. O, ih zanc mbuo se, mbuo bieqc hnyouv gorngv, Yie maiv leiz nor se binc luh leiz naaic, norm sopv neic naaiv binc luh leiz mienh. O, mbuo sai dorc ninh gorngv daaih, naaiv luh ziouc yangh, luh ziouc siqv, luh ziouc baeqc, luh ziouc maeng, naaiv se yiem loz-hnoi wuom yiemx mbuo nyei lungh ndiev wuov, yiem deix orv mbuo nyei sin zaangc orv cuotv daaih benx daaih wuov, haaix fingx benx mingh hnangv nor oc. 64 naaiv si wuov ga'nyiec wuov naaiv 18 wuov puov puov wuov, naaiv si 64. Liuz bieqc gu'nyuoz deix wuov deix ndopv maeng maeng wuov naaiv bieqc 60 maeng. Liuz bieqc gu'nyuoz orv naaiv baeqc baeqc naaiv bieqc 60 baeqc, bieqc gu'nyuoz orv deix fatv fiem wuov naaiv mbiangh mbiangh jienv naaiv bieqc 60 mbiangh. Haiz luv taaix ninh mbuo gorngv luv hnoi ninh mbuo junc daaih nor hnangv, maiv hiuv janx fai qaqv, maiv hiuv gorn ga'haaix daaih. Hnangv naaic nor, naaiv deix gouv nyei yie mbuo lunx baan nor gauh oix muangx aqv. Mbuo hnyangx-jeiv gauh hlang deix, mbuo duqv muangx daaih camv nyungc gouv nor, mbuo maaih qangx oix zuqc gorqv-mienh gorngv gorqv-mienh nyei gouv daaih liouh jienv ziux faanh hlang daaih bun yie mbuo muangx oc. Hnangv naaic nor se naaiv mbuo aengx ei jienv yie mbuo oix naaic oix hiuv nyei buonc oc, yie mbuo maaih 10 kang waac naaic. Hnangv naaic jangx mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv maaih norm hnoi oc, se gorngv maaih norm hnoi, yie mv hiuv duqv yie mbuo longc naaiv Janx-Taiv nyei qiex naaiv haaix bung muangx mv cing-coqv oc. Se gorngv maaih norm hnoi mbuo nyei baanh buic mienh la'kuqv nzengc mi'aqv, mbuo nyei nzaangc, loz-nzaangc, a'jang wuov, leiz i yunh gorngv zinh ndaangc loz-hnoi nyei loz-nzaangc, a'jang wuov, Muic Sai Dorc gorngv heuc cong-mengh nzaangc wuov, mbuo mienh la'kuqv nzengc mi'aqv, mv maaih dauh jangx duqv, mv maaih m'buoqv sou yiem nor, mbuo aengx hnamv duqv cuotv haaix nyungc za'eix haih tengx mbuo siou duqv jienv mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic nyei jauv? Naaiv Gorx-Cing gorx gorngv naaiv haaix, Gorx-Cing aac? Yiem naaiv yie mbuo naaiv wuov deix sipv mienv ong zinh ndaangc wuov mienh guc wuov, ninh mbuo nzengc duqv naaic nyungc lungh sou naaic, ninh mbuo mangc jienv naaic, maaih deix mienh heuc kaeqv nzaangc, maaih deix naaiv heuc gorngv cong-mengh nzaangc, maaih deix heuc gorngv nzangc juoqc. Zung Guoqv naaiv nzaangc, dongh jiuh naaiv nzaangc wuov yie mbuo heuc gorngv nzangc nyiemz oc. Naaiv deix nzangc nyiemz daaih nzaaux binc mbuo naaiv mienh nzaangc naaiv gorngv nzangc juoqc fai gorngv cong-mengh nzaangc. Cong-mengh nzaangc nor se dauh mienh maaih cong-mengh naaiv cingx nzaaux duqv naaiv deix nzaangc goiv wuov, domh jiuh naaiv nzaangc binc mbuo naaiv mienh nzaangc wuov. Ih jaax naaiv buonc mienh gox naaic jutv jienv heuc aqv, deix mienh lunc naaiv ninh mbuo za'eix hoqc, dongh hoqc fai hoqc naaiv maaih deix hiuv, hoqc duqv hiuv. Maaih deix yaac gorngv se hoqc liouc zoux sai mingh sipv mienv. Maaih deix naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo hoqc liouc hiuv hnangv, ninh mbuo maiv mingh zoux sai, ninh mbuo maiv mingh sipv mienv. Se yietc zungv naaiv njaaux, ih jaax naaiv zeiz maaih camv norm deic-bung njaaux. Njaaux naaic lungh nzaangc naaic, wuov cong-mengh nzaangc naaic. Naaiv yiem ih jaax naaiv maaih ziex norm saengv zeiz maaih dorngx njaaux. Naaiv njaaux buonc camv naaiv ih jaax njaaux bun mienh jangx hnangv mienh sieqv. Naaiv zeiz maiv gaengh ei yiem yie naaiv deic-bung naaiv gorngv njaaux bun mienh sieqv naaiv, ninh mbuo zeiz maiv gaengh njaaux bun mienh sieqv, gaengh njaaux bun mienh jangx hnangv. Liouc nor gorngv mienh jangx liouc juotc jienv, nzipc jienv gan ka'neiv gorn mingh. Liuz wuov maaih deix naaiv ninh mbuo zeiz hoqc sipv mienv, yiem sipv mienv se naaic deix lungh nzaangc ninh mbuo maiv haih longc naaiv, ninh mbuo longc gan yie mbuo Việt Nam naaiv nzaangc nzaaux. Ei gorngv cing-suiv naaiv ninh nzaaux norm cing-suiv, se ninh maiv haih nzaaux lungh nzaangc aqv, ninh nzaaux naaiv janx nzaangc hnangv. Naaiv ninh nzaaux cing-suiv ei nor ninh duqv jienv gan ei nor mingh. Hopv wuom naaiv ninh gunv nzaaux hopv wuom, kiqv suiv ninh gunv nzaaux kiqv suiv. Se longc naaiv guoqv jaa naaiv nzaangc ih jaax yie mbuo duqv sou naaiv. Hnangv maaih mienh nzaangc naaiv maiv haih nzaaux. Se hnangv maaih zuqc jienv gan naaic mbuo naaiv daanh buic naaiv, yiem haaix ndau dorngx jai guoqv ei nor, maaih deix naaiv mienh jangc dorn tuv jiex jei auv fai baeqc nyungc mienh naaiv auv. Se maaih deix hitv koi mbuoqc naaiv maiv gan daanh buic aqv. Maaih deix hitv naaiv gunv gan daanh buic se ei gorngv maiv koi gan daanh buic se mbuo mangc bieqc naaic mbuo hiuv oc, naaic dauh naaiv se, naaic dauh se haic daan, haic daan naaiv ninh mbuo naaiv gu'nguaaz sipv mienv, ei njietc hitv sipv mienv cingv ong-taaix daaih naaiv ninh mbuo zeiz zuqc heuc gan naaic daanh buic mingh. Ei gorngv ninh cuotv ga'nyiec ninh maiv koi gan daanh buic se taux hitv sipv mienv jangx luv taaix naaiv ninh mbuo zeiz gunv koi gan daanh buic mingh naaiv ziouc hiuv duqv kanh se fun-faqv haaix doic yiem naaic norm biauv. Cingv ong-taaix naaiv zuqc heuc gan fatv mbuoqc daaih, naaiv cingx hiuv duqv kanh se naaiv luv taaix, naaiv nor se haaix dauh ei nor. Maaih hitv naaiv mienh jangc dorn tuv janx-muangz oc. Maaih hitv naaiv mienh se mienh sieqv tuv janx-jei, naaiv deix naaiv gan janx-jei aqv, ninh mbuo maiv koi gan mienh aqv. mienh sieqv buv nquqc janx-zei nyei, ninh mbuo gan janx-zei, ninh mbuo maiv koi gan mienh nyei baamh buic si. Taux hitv sipv mienv nyei, ei nzie nyei buonc nyei nzie tov janx-zei nquqc, si nzie lorz weiv daaih, daic dorngh yiem nzie nyei biauv, ei nor kanh tim ding bieqc kanh nyei biauv, nyei kanh zeix guqv gan nzie, nzie nyei zeix zoux sipv mienv, daic dorngh, daic dorngh sipv mienv nyei gan kanh nyei baamh buic, liuz zeix guaax dang faam-toi bun nzie nyei mienh zaangc, bun nzie nyei dorn. Ei nor, si maaih diqc norm deic-bung nyei, naaiv cuei ginc muoz-doic hnangv, ninh mbuo gan duqv nyei, ninh mbuo zaangc duqv taux Lu Taaix. Maaih deix hitv nquqc zeix mienh, auv zeix mienh, si yie mbuo Việt Nam nyei maaih nzungc juqv junh ninh mbuo heuc maaz-faix mienh. Domh maac mienh tov maaz-faix mienh, si duqv cuotv gu'nguaaz yaac maiv haih gorngv mienh waac, nzengc mingh fuqv janx-zei nzaangc janx-zei waac liuz, dieh maac nyei, maaih deix hitv yaac maiv gorngv mienh waac. Nyei gu'nguaaz mingh doqc sou nyei gorngv janx waac, doqc janx nzaangc, taux hitv njiec daaih ninh nyei gu'nguaaz maiv haih gorngv aqv. Ei naaiv liuz jaax yie nyei fun naaiv zeiz maiv haih gorngv mienh, yie dorng sic njaaux bun dauh muonc nyei. Hiuv dong ziouc fai ziouc nyanc hnaangx hopv wuom liuz saauv taux baeqv sin mingh bueix ndorm njaaux sin naaiv mingh njaaux naaic, naaiv deix nyei duqv, se ei gorngv, gorngv duqv camv njuonc mbuo nyei zong-zei hei douh nyei, nziou haic ninh mbuo maiv nzipc duqv aqv. Haaix norm dorngx yiem fatv janx-zei nyei ninh mbuo aqc, ninh mbuo aqc siou liouh duqv kanh nyei zong-zei hei douh, kanh nyei mienh nyei văn hóa, ninh mbuo mingh duqv ga'nyiec liuz ninh mbuo gan janx nyei sou, gan janx nyei nziemh nyanc muiz nzungc gan janx liuz, naaiv yie zeiz njaaux haic ei nor. Se haaix dauh dorngx nyei mbuo nyei mienh yiem duqv junv, mbuo nyei mienh yiem duqv junv, dieh maac gorngv mienh waac gapv gu'nguaaz, gapv fun, nyei njaaux duqv ei nor muonc ninh huqv jienv mingh nyei ninh haih zeiz nzipc duqv jienv. Se yiem fatv janx nyei yie njaaux haic kanh nyei mienh waac tortv jienv mingh aqv, nzaangc yaac maiv haih waac. Nzaangc hnoi congx-congx maiv haih congx-congx. Ei yie nyei buonc yie maiv haih congx-congx, yie mingh doqc sou muonc yie doqc taux liuz jaax maiv dauh njaaux yie congx-congx. Baac nzung yie maiv haih baac nzung. Lauh lauh hoqc duqv ziec ziouc hnangv ei nor. Liuz hiuv camv yaac maiv hiuv camv ei nor. Gunv si dongh naaic fai naaic ei nor. Naaiv laengz zingh muoz-doic gorngv gouv camv, tortv camv sic-houc oc. Mv baac laengz zingh oc, nduov muic-sai fin-saeng. Zien-zien naaiv dongh naaiv muic-sai gorngv taux, fin-saeng gorngv taux wuov guaix ngoic fai buatc daaih nyei sic maaih hnangv naaic mv baac za'eix fin-saeng hnamv duqv cuotv za'eix nyei fai gorngv longc haaix nyungc za'eix cingx haih nzipc duqv jienv? Yie gorngv hnangv oix nzipc duqv jienv mbuo nyei văn hóa naaiv mbuo yietc dauh zuqc cuotv hiem daic. Hnangv kanh dieh maac naaiv zuqc njaaux bun dorn-sieqv. Liuz haaix dauh hiuv naaiv mbuoqc zunc bun wuov dauh maiv hiuv. Liuz haaix dauh maiv hiuv naaiv gunv zuqc ziux kouv naaic, zuqc ziux kouv naaic naaiv liouh huqc jienv mingh naaiv cengx hiuv. Haaix maaih wuov deix nzaangc nzaax naaiv yie mbuo Việt Nam jeiz camv luonx gorngv hnangv oix zoux binc, zoux binc Việt Nam naaiv mienh naaiv siang-nzaangc aqv. Mv baac yaac maiv gaengh zoux duqv. Liuz jaax naaiv yiem naaiv Việt Nam maaih gorx dangh fuqv luongh se zoux fun-saeng, ong dangh fuqv luongh se fin-ndaangc njaaux sou bun yie, ninh se yie nyei fun-saeng. Ninh jeiz zoux nzaax duqv maaih buonv sou. Liuz jaax dorh mingh njaaux yiem wuov Yên Bái saengv wuov muic-nyeic naaiv sieqv jeiz dorh mingh njaaux. Yie gorx fuqv luongh naaiv ninh se domh maac mienh naaiv ninh waac gan domh maac qiex. Liuz ninh aengx zorpc gan janx-daic deix, maaih deix naaiv zorpc naaiv zorpc wuov, naaiv gorx fuqv luongh jeiz waac duqv buonv. Se longc qiex naaiv maiv gaengh longc duqv muonc ei naaiv, naaiv se maiv paan caux naaiv dauh nauz naaiv bienh jaaix daqv naaiv ninh waac duqv muonc. Bienh jaaix daqv naaiv sou naaiv waac duqv muonc, longc duqv liuz 10 norm qiex, camv naaiv mienh qiex. Maaih gorx fuqv luongh waac naaiv, ei gorngv njungx, njungx gapv njungx. Naaiv i norm maiv fih hnangv nor, njungx, njungx dungz, njungx ngongh, juv njungx, naaic njungx gapv njungx naaiv maiv fih hnangv oc. Liuz paeqv naaiv deix, naaiv janx nor maiv gaengh maaih nzaangc waac naaic norm paeqv, maiv gaengh maaih nzaangc waac naaic norm maac, gaengh maaih nzaangc waac naaic norm liuz. Yie mbuo Việt Nam maiv gaengh maaih nzaangc liouh waac ei nor. Hnangv gorngv hoqc duqv naaiv bienh jaaix daqv nauz gapv wuov maiv paan gorx wuov naaiv, naaiv deix siang-nzaangc naaiv waac duqv muonc. Waac duqv muonc se yiem naaic deix sou naaic naaiv yie mbuo Việt Nam longc qiex naaiv maiv gamh fih hnangv, maiv gamh fih hnangv ei nor naaiv. Ei gorngv yie mbuo hoqc naaiv deix siang-nzaangc naaiv yie mbuo hoqc, ei gorngv mbuo hoqc English nzaangc wuov, English nzaangc naaiv ninh mbuo waac yietc nzaaiv yietc norm nzaangc liuz mbuo duqv yietc norm qiex. Maaih deix hitv nyei dongh qiex maiv dongh nzaangc orqc. Naaiv liuz jaax naaiv waac naaiv kanh naaiv mienh nyei siang-nzaangc ei naaiv, bienh jaaix daav nauz nyei nzaangc naaiv, yie mbuo zeix hoqc duqv se zuqc hoqc yietc norm yietc norm nzaangc ei nauc mingh nyei cingx duqv. Ei gorngv haaix dauh maiv ziouc kouv hoqc nyei aqc deix weic gorngv qiex maiv gamh fiqv dongh, longc njang-maac maiv gamh fiqv dongh. Ei nor kouv deix nyei zuqc ziouc kouv hoqc nyei cingx njaaux duqv jienv. O, laengz zingh camv oc, yie gorngv camv. Laengz zingh wuov fin-saeng, fin-saeng oc. Se mbuo oix zuqc meih njaaux yie, njaaux meih liuz, mbuo zuqc dongh hnyouv daaih juangc jienv longc norm baav nzaangc fih hnangv mingh, bun mbuo nyei qiex fiev daaih fih hnangv mingh, mbuo cingx haih waac duqv jienv mbuo nyei jauv-louc oc. Se laengz zingh. Maaih dieh dauh domh gorx nyei fai gorngv haih longc haaix nyungc za'eix haih zoux bun mbuo haih nzipc duqv jienv mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, bun ninh maiv haih zuqc. Guei Hin domh gorx hnamv duqv cuotv saah? Mv gaengh koi mai, mv gaengh koi. Guei Hin domh gorx mv gaengh koi mai oc. O, yie se daaih laengz zingh lorqc, se daaih maiv maaih haaix nor gorngv, daaih hnangv Muiz Sai dorc gorngv nor daaih, joux joux longc duqv zuqc daaih hnangv nor daaih duqv lorqc. Se daaih laengz zingh, daaih maiv hnyangx jaax duqv naaic camv. Laengz zingh. Muiz Sai dorc, yie mbuox meih mbuo, wuov 2010 hnyangx mbuo huaav Luc Yuonx buangh liuz wuov, mv buatc meih taux zanc aqv. Lauh lauh. O, 2010 wuov zeiz mingh, dang gaang zeiz mingh camv njunc nor se, maaih luonx maiv fiqv buangh fai se, dang gaang yie nyei sieqv mingh zoux gong yiem Nyieqc Guoqv, yie tengx ninh dorh gu'nguaaz naaiv 5 hnyangx yie mv mingh haaix ndau aqv. 5 hnyangx wuov biauv mangc gu'nguaaz fun. Haaix ndau, tov zuiz muoz-doic Taiv Guoqv 2020 wuov, mbuox yie gapv doic ziux daic cing yie mbuo minc 10 dauh mienh bieqc naaic wuov, mbuo zoux koi wuic naaic, 2020 naaic. Daaih dang gaang wuov maaih COVID baengc liuz yie mbuo maaiz liuz cie taaih piuc 10 dauh. Maaiz liuz cie taaih piuc aqv, taux hitv guoqv jaa gorngv baengc naaiv maiv kungx mingh, nor yie mbuo dingh liuz naaic cie taaih nyaanh tortv liuz maiv duqv dingc kuaaiv njiec. Yaac maiv ei Njunh Gueix oc, Njunh Gueix ninh gorngv ninh zorqv 4700 ndorn fai ninh hmuangv doic mingh nyei guoqv jaa jauv, guoqv jaa oix ninh 300 fai 400 cin hnangv, haih maaih jauv njiec camv. Yie mbuo yietc zungv tortv liuz maiv duqv dingc kuaaiv njiec nyei. COVID maiv duqv mingh aqv, aengx horpc zoux muoz-doic gorngv dangv zipv yie mbuo 10 dauh mienh taux naaic. Liuz dongh naaic hitv naaiv aengx maaih wuov dauh Ziou Ziuc Dang yiem wuov Cao Bằng wuov, ninh se maaih haic mienh, ninh zeiz gunv mingh, ninh mingh tuo taux naaiv bung liuz bieqc naaic norm mbuic naaic. Ninh zeiz maaih ziex dauh mienh bieqc duqv naaic norm mbuic, mv baac yie mbuo 10 dauh minc jauv mingh liuz zoux mv mingh duqv. Tov zuiz muoz-doic camv. Hnangv naaic nor mbuo muangx dangh naaiv Bienh Zoih Daqv fin-saeng oc, ninh se daapc deic daaih taux naaiv buoqv siou liouh Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic yaac zunh hnyangx naaiv mbuo Iu-Mienh siang-nzaangc. Hnamv daaih ninh muangx mbuo daaih lauh ndaauv nor mbuo bun qangx ninh gorngv deix, mbuo la'zioux mienh gorngv dorng, bun ninh fin-saeng aengx gorngv deix oc. O, laengz zingh. Laengz zingh Bienh Wuonx Mengh wuov youz. O, muangx mbuo gorngv jienv daaih lorqc, yie mv baac daaih zuqc daaih caux mbuo hoqc hiuv gauh camv deix, zuqc wuov ziex diuc mv hiuv orqc. Ndau wuov tov dau dien a'jang Muiz Sai domh dorc gorngv nyei waac gorngv ndau wuov, yie muangx haiz meih gorngv naaic duqv zuqc mv zuqc mv bei hnangv, yie gorngv mv zuqc naaic tov meih ndau wuov tengx zorc oc. Ndau wuov a'jang haiz meih gorngv yiem Jaav-Zei deic-bung naaic mbuo maaih biei nyungc nzangc qiex naaic, longc naaic Việt Nam nyei nzaangc fiev mv duqv naaic maaih hnangv mbuo gorngv juv, hnangv mbuo gorngv maah, hnangv mbuo gorngv maac, hnangv mbuo gorngv maaz, deix naaic deix biei norm nzangc qiex mv maaih zeiz nyei fai dorc? Piqv wuov, duqv wuov. Mbuo gorngv binc ziouc nor se maac, hiuv, duqv, liuz naaic biei norm qiex naaic. Maac, haac, hiuc naaic norm nzaangc maiv maaih qiex, maiv maaih qiex. Hiuv, diuv, hiuv, giuv, ngiuv naaic maiv maaih qiex. Duqv, duqv, nuqv, huqv maiv maaih qiex. Liuz, liuz naaic norm qiex maiv maaih qiex. Maaz, liuz, maaz, buoz, maiv maaih qiex. Maaih qiex maiv baac duqv. Bieqc hnyouv oc. Bieqc hnyouv oc. Dorc hnangv nor mbuo mv maaih norm mbuo gorngv hnangv mbuo njaaux ninh zanc siang-nzaangc naaiv, yie mbuo tov gorngv dienv norm dorngx oc. Mienh muoz, benx zuqc naaiv mbuo luonx naaiv leiz mingh nyei leiz mv baac benx zuqc mbuo cuotv mv dienv jauv mingh gorngv taux mv dien naaiv mbuo nyei waac naaiv. Gorngv Việt Nam deic-bung mv maaih deix jux qiex naaic, mbuo gorngv mc nyei qiex, mv nyei qiex, mv nyei qiex caux mv nyei qiex, deix biei norm qiex, dongh deix biei norm qiex. Hnangv nor naaiv mbuo manc-manc dorc ndo wuov caux mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv mbuo oix zuqc mangc gaax gorngv maaih haaix norm qangx, maaih haaix norm ziangh hoc dieh hnoi COVID wuov zuov ninh namx deix naaiv mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc mingh naaic Việt Nam deic-bung mbuo manc-manc taan mbuox doic aengx caux hoqc hiuv fai njaaux doic manc-manc. Aengx da'nyeic diuc a'jangv dorc gorngv maaih ziex joux Việt Nam nyei ndo wuov nzangc-maac naaic mbuo, ninh mbuo yaac caux mbuo mv maaih ni orqc. Naaic mv maaih naaic aqv. Zien zeiz hnangv naaic oc. Benx zuqc Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo yaac maaih ziex joux caux mbuo Meiv Guoqv nyei, Laauh Guoqv nyei, caux mbuo Jaav-Zei nyei mv fih hnangv. Naaic mbuo yaac oix zuqc aengx gapv doic daaih mangc gaax gorngv hnangv mbuo duqv gorngv jiex daaih wuov deix waac gorngv mbuo oix zuqc maaih nyungc zuangx guoqv Iu-Mienh nzangc-fiev yiem naaiv lungh ndiev mbuo cingx daaih haih fiev jiu duqv tong doic, lorz duqv, haih fiev duqv doic, bieqc hnyouv doic. Hnangv mbuo Meiv Guoqv waac gorngv universal or international written language naaic longc jienv jiex hnangv mbuo Taiv waac gorngv ภาษาเขียนสากลอิวเมียน. Naaic mbuo corc oix zuqc maaih m'deix luonx leiz aengx maaih ziangh hoc mbuo zuqc aengx gorngv taux m'deix jauv nyei orqc. Aengx maaih diuc mbuo aengx da'nqaang gorngv taux naaic ndo wuov la'zioux mienh a'jang mbuo gorngv naaic yie haiz a'jang dorc caux ndo wuov meih sai dorc caux naaic ndo wuov da'cing gorx gorngv naaic haiz mbuo gorngv taux la'zioux baeqc, la'zioux maeng, la'zioux mbuov, la'zioux yangh, la'zioux siqv, aengx caux ba'longh zioux, domh la'zioux, la'zioux dorn, aengx caux aengx haiz joux ndo wuov gorngv la'zioux waanc liuz la'zioux hiaangx naaic mv gaengh haiz jiex. La'zioux hiaangx naaiv naaic se gorx-cing ninh, ninh naaiv fingx ziux naaiv naaic gorx-cing oc. La'zioux waanc naaiv hnangv wuov gorx fuqv joih siouc wuov ninh gorngv ninh jiem fuqv waanc njunh naaic. Jiem fuqv waanc njunh naaic ninh gorngv daaih naaiv Việt Nam a'nziaauc lorz la'zioux waanc naaiv, yie naaic duqv yiem guanc mbaqv wuov se gorx-cing naaiv saengv naaic naaiv maaih jiem fuqv waanc njaaux njunh naaiv aengx maaih buic, maaih biaa buic, maiv zuqc biei buic hnangv wuov gorx. Dongh fai maiv dongh maiv hiuv. Aeqv, ninh mbuo m'deix ninh mbuo heuc ninh mbuo ganh benx la'zioux hiaangx orqc. Gorx-cing gorngv la'zioux hiaangx naaic. Ok, ninh nzunc nyei waac naaic, waac naaic taux mbuo zuangx mienh muoz yiem naaiv, mbuo gorngv taux m'deix nzengc mv baac mv gaengh haiz mbuo gorngv taux hnangv yie zaah duqv daaih aengx maaih i nyungc la'zioux mv haiz mbuo gorngv taux. Maaih nyungc nor ninh mbuo heuc longc daqv zioux fai luangh daqv zioux naaic mv gaengh haiz gorngv taux. Aengx maaih nyungc ninh mbuo heuc nzuqc laic zioux fai nzutc laic zioux mv haiz gorngv taux naaic mbuo Jaav-Zei deic-bung maaih nyei fai mv maaih? Orqc, naaiv maaih nyungc ninh mbuo heuc gorngv nzuqc, ei gorngv luh taaix nor gorngv naaiv kanh niouv buoz-jongc wuov orqc. Maaih deix naaiv niouv junh, maaih deix naaiv niouv hnaa, maaih deix naaiv ndongc, ninh ndongc ndie, ndongc paac wuov junh, maaih deix ndongc paac laic. Naaiv gorngv nzutc laic nor. Ei gorngv naaic nyungc nzutc laic mienh naaiv luh ziux naaiv nor gorngv naaic nzutc laic ziux hnangv nor si, naaic nyungc mienh naaiv fingx ziux naaiv. Nzutc laic naaiv yie mbuo yiem naaiv Việt Nam zeiz maaih, yiem maaih deix naaiv ninh mbuo heuc nor si wuov deix houh jaux ziepc mienh naaiv ninh ndongc ndie, ninh ndongc ndie cipv taux maaih naaiv mbuo nqorngv wuov dongh wuov yie dorh wuov cengx tov mingh njaaux yiem wuov bieqc Ba Vì wuov, naaic deix houh jaux ziepc mienh naaiv, naaic ninh gorngv nzutc laic. Fai hnangv haaix naaiv maiv hiuv naaiv mbuo gorngv luh taaix niouv buoz-jongc. Naaiv mbuo gorngv naaic norm nzutv naaic, nzutv junh, nzutv hnaa, nzutv laic naaic. Liuz gorngv mingh gorngv daaih naaiv tortv mutv naaic norm njang dueiv naaic, naaiv binc njuqc. Gorngv njuqc naaiv maiv zuqc, mbuo gorngv njutv naaiv heuc jeiz oc, njutv junh, njutv hnaa, njutv laic wuov, naaiv heuc njutv junh, njutv hnaa, njutv laic. Maiv zuqc gorngv njuqc oc, njuqc naaiv mv maaih gorngv njuqc junh njuqc hnaa. Zeiz naaic mbuo nyei gouv naaic, mbuo jaav-zei nyei gouv hnangv nor, hnangv ei nyei mbuo Meiv Guoqv caux Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv nyei gouv, ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo heuc nzutc laic zeux, mv zeiz nzuqc laic zeux, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Oix yie mbuo mv bung nyei gouv-laic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo la'zeux mienh, domh guanh la'zeux naaic ninh mbuo zoux jienv mienv, sipv jienv mienv naaic liuz, maaih dauh laic nor tiux bieqc wuov biauv daaih, ninh mbuo mv fungc zoux daaih dorh ga'naaiv mingh nzutv jienv ninh. Dorh ga'naaiv mingh nzutv jienv dauh laic liuz ninh mbuo za'naaic heuc ninh mbuo deix fai m'guanh la'zeux gorngv nzutc laic zeux nor ninh mbuo nor gorngv. Mbuo heuc hi heuc gan wuov norm nzutv wuov, mbuo niouv gu'jongc wuov, mbuo longc paanc ndie wuov. Norm nzutv maiv zuqc wuov dauh laic bieqc. Ndau wuov mbuo nyei gouv nyinh ndau wuov naaic mv nangc fih hnangv, mv baac daaih longc duqv nyei, daaih fih hnangv bieqc hnyouv nyei. Lomh nzoih yiem naaiv mienh muoz aac, mbuo gorngv taux luangh daqv zeux caux longh daqv zeux naaic, hnangv zeux Guei Kin caux Muoz-Sai Dorc caux I Yunh Domh Gorx naaiv, mbuo aengx haiz fai luangh daqv zeux fai longh daqv zeux naaic haiz jiex nyei fai, fai maaih nyei fai, fai ninh mbuo ganh nyungc heuc, fai ninh mbuo ganh nyungc heuc naaic haiz jiex mv haiz oc. Mv haiz jiex. Naaic wuov longh daqv caux luangh daqv naaic daaih dongh norm nzaangc. Mbuo fiev naaic, mbuo fiev Janx-Kaeqv nzaangc, mbuo gorngv fiev longh naaic dongh wuov, ndie wuov nyei dragon wuov, daaih dongh norm nzaangc. Luangh caux longh naaic daaih dongh naaic aqv. Daaih dongh naaic dongh norm hnangv lorqc. Hnangv gorngv maaih i norm nor hnamv daaih mv zeiz. Zeiz hnangv dongh naaic aqv. Meih bungx daaih maiv oc. I Yunh Domh Gorx aac, meih se dongh naaic meih mv bungx microphone. Leiz I Yunh Domh Fin-Saeng gaengh koi maiv oc. Leiz I Yunh Fin-Saeng gaengh koi maiv. Yie mbuo mv haiz meih oc, mv haiz meih. Leiz I Yunh Fin-Saeng aac, koi dangh microphone aac. Leiz I Yunh Fin-Saeng koi dangh microphone aac. Mv mengh gaengh duqv koi microphone aqv. Ninh mv haiz meih mv bei youz aac. Domh naaic maaih naaiv naaiv. อาจารย์อาจองสามารถ tengx ninh koi duqv, koi duqv ninh ไมค์ nyei fai oc, อาจารย์อาจอง aac. Leiz I Yunh Gorx aac, meih mv gaengh koi microphone. Muangx mv haiz meih, muangx mv haiz meih aqv, muangx mv haiz meih. Haiz oc. Haiz aqv. Haiz aqv, ih zanc aqv. อาจารย์ Gorx mv koi ไมค์ oc. Ih zanc haiz aqv. Haiz aqv, haiz aqv, haiz aqv. Ih zanc yie gorngv kaux naaic longh daqv zeux fai naaic luangh daqv naaic, maaih deix mienh gorngv heuc longh zeux, daaih duqv joux waac yie hnamv daaih. Haiz nyei fai oc? Haiz aqv, Naaic gorngv mbuo maaih deix gorngv heuc ba'longh zeux, maaih deix heuc ba'longh zeux, mbuo gorngv longh daqv zeux, fai naaic daaih duqv wuov, yie hnamv daaih duqv joux waac. Mv baac yie weic zuqc yie hnangv cing jaang jiez gorn gorngv nor, yie mv gaengh maaih naaic yietv nyeic naaic ba'longh zeux m'fingx nyei, naaiv yie nyei mv haih gorngv cuotv naaiv bun mienh muoz muangx. O, weic gorx gaengh zaah duqv taux ninh mbuo nyei baanh buic nyungc saah? Yie mv gaengh zaah duqv taux baanh buic. Nor dangh yie gorngv cuotv naaiv daaih nor mv doix nor dangh mienh dorh mingh gorngv yie gorngv daaih naaic maiv zien. Nyungc aeqv, yie tov jaa deix oc. Jaa deix naaiv ei mv buonv domh sou naaiv orqc, naaiv ei mv buonv domh sou ninh mbuo duqv zaah daaih, maaih ziex dauh domh fin-saeng zaah daaih naaiv ninh mbuo gorngv ba'longh zeux. Ba'longh zeux naaic ninh mbuo maaih cun, maaih yongh, maaih wuonh, maaih zanx, maaih yauz caux maaih longh. Maaih yietc guanh, maaih yietc guanh ninh mbuo maaih cun, maaih wuonh, maaih yongh, maaih zanx, maaih youz, maaih longh. Maaih i nyungc mv fih hnangv hnangv orqc. Ninh mbuo gorngv maaih cun, cun, maaih yongh, yongh, wuonh, zanx, yauz, longh. Aengx maaih nyungc ninh mbuo gorngv ndau wuov, maaih cun, wuonh, yongh, zanx, yauz, longh. Maaih fih hnangv nyei mv baac ninh tiuv dorngx hnangv. Tiuv faaux tiuv njiec. Tiuv faaux tiuv njiec hnangv. Yiem naaiv yie lorz wuov Fangx Longh Ziux yiem naaiv nyei Wanh, Yongh, Zanx, Nzauh, Dorngh, Fuqv, Cun. Cun nyei gan nqaang. Cun jiex ndaangc. Cun gan nqaang. Jiex ndaangc yie nyei Wanh, Yongh, Zanx, Nzauh, Dorngh, Fuqv, Cun. Mv deix Ba'longh Ziux. Naaiv Ba'longh Ziux yiem Lạng Sơn Saengv. Yie mbuo nyei Lạng Sơn Saengv nor se lungh nqaang mienh hnangv yie mbuo. Dorh aengx gorngv nzunc oc, aengx gorngv nzunc, aengx gorngv nzunc. Wanh, Yongh, Zanx, Nzauh, Dorngh, Fuqv, Cun. Dorngh, Fuqv, Cun. Daauh, daauh joux wuov haaix nyungc mv baeqc? Yie gorngv nor se Wanh nor, Fangx Longh Ziux nor, yie gorngv Wanh. Yie gorngv Wanh, Wanh Wuonh wuov. Wuonh oc, Wuonh. Wuonh wuov. Wuonh. Fuqv, Fuqv liuz aengx haaix nyungc nor? Fuqv liuz. Fuqv liuz caux Cun. Cun, o, ok, laengz zingh. Wuonh, Wuonh, Yongh, Zanx, Nzauh, Dorngh, Fuqv, Cun. Dorngh, Fuqv, Cun, o, longx, longx, longx. Siec buic, maaih naaiv juqv buic hnangv oc. Maaih naaiv juqv buic, jiez gorn aengx Cun, naaiv jiez gorn nyei siec buic, jiez gorn se Wanh. O, ok. Liuz aeqv, naaiv mbuo aengx gorngv taux jangx i yunh domh gorx gorngv naaic, hnangv gorngv ninh oix zaah naaic, mbuo aengx dorh mv deix i nyungc daaih gapv jienv mangc gaax. Hnangv gorngv dieh hnoi i yunh domh gorx ninh haih zaah duqv fih hnangv fai mv fih hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv guanh la'zioux mienh ninh mbuo maaih baanh buic hnangv nor aqv oc. Wuov, yiem, o, ok. Dangh longc nyei maaih, jiex maaih mienh yiem wuov Yên Bái Saengv, dongh wuov saeng-fin i hmuangv daaih naaiv, naaiv ninh lorz duqv Dangh Longh Ziux. Ninh lorz duqv Dangh Longh Ziux yiem Yên Bái Saengv aqv. Ninh taux duqv muoz-doic nyei jauv aqv. Yie gengh taux Yên Bái Saengv nyei Dangh Longh Ziux naaic luonc nyei, yie gengh yie mv duqv dorh saeng-fin mingh. Se wuov dauh Janx-Miev yiem wuov dorngx dorh mienh mingh youh njaaux wuov, ninh se Janx-Zei. Yie gapv Janx-Miev i dauh zoux gong dorh mienh mingh youh njaaux naaic. Janx-Miev ninh dorh saeng-fin mingh Yên Bái, maaih yie naaiv aengx dorh wuov gorx fu'jueiv siouc mingh kanh njomc. I dauh bun i baan mienh dorh mingh i bung. Naaiv saeng-fin dorh lorz duqv ninh naaiv Dangh Longh Ziux yiem Yên Bái Saengv aqv. Laengz zingh. Ninh jiex Laauh Guoqv, ninh jiex lorz duqv Dangh Longh Ziux yiem Laauh Guoqv naaic saeng-fin naaic. Laengz zingh, laengz zingh domh dorc. Nyungc ndau wuov fingx, ndau wuov wuonh mengh yie, yie maaih naaic nyei, maaih mbuo naaiv hnangv oc. Nyungc mbuo aengx mingh wuov douc. Laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Mbuo ih hnoi mbuo duqv luonx leiz taux naaiv la'zioux mienh nyei baanh buic, la'zioux mienh nyei bun caax naaiv, ninh mbuo maaih mbu'ziex nyungc la'zioux, maaih mbu'ziex muoz-doic oc. Gorngv se yaac yiem njiec haaix deix mbuo duqv haiz wuov gorqv-mienh gorngv daaih, douc daaih bun mbuo haiz liuz, se gorngv mbuo aengx maaih waac naaic nor, yiem naaiv yie mbuo mbaih daaih 10 joux waac naaic nor, nqa'haav laai nyei se duqv dongh wuov hnangv gorngv mbuo daaih gorngv nzengc daaih nor, lengc jeiv nor mbuo muangx daaih nor se la'zioux mienh nyei deix ninh mbuo ngaengc jienv yietc kang jauv nor se baanh buic maiv dungx la'guaih hiuv zaangc oc, maiv dungx la'guaih hiuv waac. Naaiv se yietc nyungc. Hnangv gorngv mbuo gorngv taux dieh nyungc fingx nor, mbuo buatc baanh buic naaic maaih tiuv maaih goiv. Ninh mbuo mv deix la'zioux mienh naaic, ninh mbuo gorngv baanh buic maiv dungx tiuv, ga'nziex lorz mv buatc muoz-doic. Liuz nyeic daaih, mv gunv yiem deic-bung nzaanx daaih longc zuqc janx-nqox janx-auv, ninh mbuo yaac tov maiv dungx guangc mienh nyei guei-jei leiz-nyeic, aengx nzipc jienv mingh. Se gorngv nzaangc maiv haih longc loz-hnoi nyei cong-mengh nzaangc fai loz-hnoi nyei mienh nzaangc fai loz-hnoi nyei kaeqv nzaangc nor, mbuo yaac aengx hoqc naaiv siang-nzaangc daaih tim. Naaiv mbuo Iu-Mienh siang-nzaangc daaih naaiv haih tengx duqv camv nyei. Naaiv ndau wuov leiz Iu gorngv yaac gorngv oc, Mui-Sai fin-saeng yaac gorngv, mbuo horpc zuqc njaaux mbuo nyei siang-baan mienh zuotc duqv mbuo nyei waac, fiev duqv cuotv mbuo nyei qiex, fiev duqv zuqc mbuo nyei nzaangc. Daaih liuz mbuo haih siou duqv jienv deix. Jiex mingh se mbuo a'jang mbuo gorngv daaih nyei buonc aengx gorngv taux wuov la'zioux mienh gengh maaih hiaangx maaih camv nyei, maiv gunv yiem naaiv Zong-Guoqv, Jaav-Zei Guoqv, yiem naaiv Janx-Laauv Guoqv, Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv, fai ih zanc mbuo gorngv zaangc naaiv se bieqc wuov Faa^lang^setc wuov deix caux Canada wuov deix yaac la'zioux mienh camv oc. Hnangv naaic nor la'zioux mienh nyei jauv-louc nor gauh hiaangx deix. Yaac ninh mbuo duqv zoux jiex guien, duqv zoux jiex wuov ผู้นำ oc, zoux jiex leader la'haaix naaic ninh mbuo maaih camv daaih, ninh mbuo nyei jauv-louc maaih camv nyei. Baac se ih hnoi mbuo se mv duqv njiec duqv muonc duqv ndongc haaix gorngv taux wuov ninh mbuo la'zioux mienh nyei buonc, gorngv taux ninh mbuo se maaih mengh hoc maaih mengh dauh nyei wuov deix mienh, zinh ndaangc maaih haaix dauh, ih zanc se yiem njiec haaix. Mv baac se wuov jang wuov leiz i yunh fin-saeng oc, ninh se ninh duqv mingh naaic naaic, yiem njiec yietc kang deic-bung, yiem njiec yietc kang dorngx naaic, haaix dauh zoux deix mienh, ninh nyei mungv, ninh nyei deic-bung yiem haaix, naaiv se benx longx haic nyei fienx oc. Diex hnoi mbuo maaih qangx mbuo mingh duqv taux norm laangz, mingh duqv taux norm deic-bung, mbuo mingh zimh naaic lorz ninh, mingh lorz ninh zoux muoz-doic oc, mbuo haih lorz duqv buatc muoz-doic. Mbuo Iu-Mienh nyei loz-waac se gorngv, muoz-doic zoux duqv bieqc noic, se gorngv mbuo gorngv duqv waac bieqc hnyouv, gorngv duqv waac hiuv tong, naaiv se longc jienv haic. Se gorngv mbuo gorngv taux naaiv mbuo Iu-Mienh baanh guic nyei jauv, mbuo duqv gorngv daaih naaic se ninh longc jienv hnangv naaiv, mv baac ga'nziex mienh mv haih zipc duqv mingh se eix leiz se hiuv nyei mienh maiv maaih qangx njaaux maiv hiuv nyei mienh, maiv hiuv nyei mienh lorz mv buatc dorngx naaic. Naaiv se cingx bun ninh nyei jauv-louc zuqc siepv. Baac se mbuo mv deix mienh oix zuqc maaih hnyouv ndaauv daaih. Haaix dauh oix hiuv, mbuo taan bun ninh hiuv. Haaix dauh oix muangx, mbuo gorngv bun ninh muangx. Mbuo ganh hiuv nyei, maiv mienh daaih naaic, mv baac mbuo longc ih zanc lungh ndiev nyei jaa-sic oc, mbuo zoux benx fangx nangh daaih, mbuo fiev benx sou daaih liuz, liouh jienv zunh mingh nqa'haav baan mienh duqv caux jienv hiuv. Yaac gengh ih hnoi nyei buonc nor mbuo waac-naaic aengx zengc nduov nqa'haav laai wuov joux waac-naaic yaac zengc ziangh hoc, siec buon ziangh hoc nor se dongh naaiv. Oix tov yietc zungv fin-saeng, tov yietc zungv domh gorx domh dorc mbuo gorngv joux liouh nqaang waac bun yie mbuo siang-baan mienh dorh mingh zoux hnyouv qaqv, maaih hnyouv aengx oix zoux jienv naaiv nduov tengx mbuo zunh mbuo mienh nyei guei-jei leiz-nyeic, bun ninh haih mv zutc, bun ninh haih hiaangx jienv mingh. Yietc zungv domh gorx domh dorc mbuo yietc dauh gorngv deix liouh nqaang waac oc. Leiz i yunh gorx ndaangc fai? O, buangh gitv dongh mbuo ih hnoi mbuo duqv daaih buangh mv deix mbuo nyei cien hnamv gorx-youz yiem Việt Nam, yiem Taiv, yiem Meiv Guoqv. Mbuo deic-go mv baac hnyouv yiem fatv nyei, mbuo buatc hmien duqv gorngv waac ndongc mbuo juangc norm dieh zueiz jienv, longc hnyouv camv oc. Yietc zungv duqv baengh orn mbuo naaiv liuz. Laengz zingh leiz yunh fin-saeng oc. Jiex mingh se Muiz-Sai dorc aac, meih yaac gorngv deix liouh nqaang waac oc. O, yie laengz zingh muoz-doic duqv bun yie taux naaiv buangh doic gorngv gouv. Laengz zingh bienh joih daav bun yie hiuv fienx oc. Bienh joih daav nauz maiv bun yie hiuv fienx naaiv, yie maiv hiuv duqv naaiv hnoi maaih norm wuic koi hnangv naaiv. Zinh ndaangc wuov cing-mingh wuov naaiv maaih norm wuic koi njuonc Lu Bienh oc, Pingx hnangv gaav oc, Pingx Bienh fai Pingx hnangv gaav. Pingx Liouh, Liouh. Bun hnoi maaih norm wuic koi aqv, mv baac dongh naaic hitv naaiv yie njuonc wuov diex, yie naaiv cuotv seix laangz sipv cing-mingh aeqv nor, yie maiv bieqc gorngv gouv duqv caux muoz-doic. Laengz zingh muoz-doic mbuo taux naaiv hnoi koi wuic naaiv mbuo duqv yiem njoih caangh laangh gorngv njuonc mbuo naaiv Pingx Ziux, naaiv guei-jei leiz-nyeic baamh buic. Tov bun muoz muoz-doic yiem naaiv maaih qaqv baengh orn haih nzaangc dauh dauh maaih hnyouv mbuo yiem njoih ceix jienv buang jienv jauc bun mbuo naaiv mienh naaiv văn hóa hiaangx jienv faaux oc. Baengh orn haih nzaangc yietc zungv oc. Laengz zingh camv, fin-saeng. Jiex mingh Zeux Hueix Hin domh gorx oc. Yiem nyei fai? Yiem nyei. Se daaih laengz zingh nor maah, ndau wuov mbuo mienh muoz yietc zungv gorngv guangc jienv ziangh hoc zien-zien nor horpc mbuo, horpc hitv kuonx nyei hnoi mv baac mv hitv kuonx daaih caux jienv gorngv se daaih, yie daaih maiv hiuv gorngv se daaih mbuox mbuo lunx deix baan se daaih mv dungx faix hnyouv. Gunv zoux jienv mingh wuov ndaangc nqa'haav hingv wuov ndaangc douc. Mbuo maaih norm hnoi mbuo lorz mbuo baanh buic lo haaix deix mbuo mienh muoz yaac se daaih zuqc laanh hnamv laanh. Mv gorngv mbuo yiem haaix buangh doic, yiem haaix norm guoqv, haaix norm deic-bung, buangh doic mbuo lomh nzoih nanv buoz, mv gorngv fingx Zeux, fingx Dangc, fingx haaix nyungc, 12 fingx, 15, 16 fingx yaac baac, mbuo buatc doic mbuo se daaih lomh nzoih hnamv doic. Mbuo buoqc zaangc jauv mbuo simv hnangv, mbuo muoz-doic mbuo zuqc mv dungx simv. Se daaih gorngv nzengc mbuox mbuo mienh muoz zungv, haaix joux gorngv daaih benx longc se daaih lomh nzoih longc, gorngv daaih mv benx longc se lomh nzoih guangc nqoi oc. Mienh muoz yietc zungv laengz zingh. Baengh orn. Yiem naaiv se Taiv-Guoqv nyei buonc dangh nqa'haav laai dien oc. Mbuo liouh wuov Bienh Wuonh Zou nqa'haav laai jiex dauh, jiex mingh zengc i dauh buo dauh. Naaiv maaih ndau wuov Zanh Longh, Bungx Zanh Longh, aengx caux maaih dauh gorx fai dorc Tin Tipv naaic, yie mv hiuv, mv gaengh buatc meih koi video. Se gorngv meih maaih haaix joux ndau wuov liouh nqaang waac nor, yaac se bun deix yie mbuo oc. Gorngv maaih nor yie tov ndau wuov Bungx Zoih Nyuonh gorngv liuz, bun Bienh Zoih Daav fin-saeng gorngv liuz, dangh nqa'haav laai wuov dauh Bienh Wuonh Zou gorngv liouh nqaang waac. Tov zuiz oc, yie mv nangc kungx ndongc haaix, yie bungx muangx jienv hnangv, maiv maaih ziangh hoc caux mbuo gorngv. Laengz zingh oc. Tov muangx hnangv. Hnangv naaic nor, Bungx Zoih Nyuonh fin-saeng gorngv liuz, bun Bienh Zoih Daav fin-saeng gorngv liuz, nqa'haav laai bun Bienh Wuonh Zou. Haaix nyungc? Naaiv dauh gorx gorngv muonc haic mv muangx duqv. Tov zuiz oc, meih aengx gorngv mbuo dien gaax. Maiv muangx duqv, gorngv muonc haic. Muangx maiv nangc haiz oc. Gorngv muonc haic, muangx maiv haiz. Haiz lorqc, ninh nzunc haiz. ครับผม มีอะไรครับ อ๋อ ได้อยู่ครับ แต่พรุ่งนี้เราเข้าโบสถ์กันนะ หลังเข้าโบสถ์ไหม เนาะ นัดเขาช่วงบ่ายนะครับ เขาอยากให้ทำอะไร เดี๋ยวส่งสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็เล่า พิมพ์เรื่องราวหน่อยว่าเขาต้องการให้ทำอะไร เดี๋ยวจะบอก อ๋อ ได้ครับผม ได้ครับ ครับ ครับ ได้ครับ ครับ Laengz zingh wuov Kungx Cai Nyuonh fin-saeng oc. Jiex mingh Bienh Cai Daav fin-saeng. O, yie tov laengz zingh taux mbuo yietc zungv 11, 12 muoz-doic, ih muonz guangc jienv ziangh hoc guangc jienv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv njormh jaax, aengx yiem mbuo Taiv-Guoqv guangc jienv mbuo gong-kor, guangc jienv mbuo zoux gong zoux nyanc zoux hopv nyei ziangh hoc daaih bieqc daaih muangx, aengx bieqc daaih taan mbuox. Laengz zingh gorngv mbuo bun norm mbuo yietc zungv zuangx mienh daaih tengx jienv nauc nyitc zoux gau, mbuo haiz maaih nauc nyitc gau, aengx mbuo yaac hoqc hiuv camv gau. Ziex nyungc mbuo Việt Nam nyei fai jaav-zei nyei mienh muoz naaic, mbuo oix hiuv gau, ninh nzunc mbuo yaac gengh maaih domh dorc domh gorx mbuo daaih taan bun mbuo, mbuox mbuo hiuv deix. Mv baac ndau wuov corc aengx maaih hnangv a'jang bungx Zoih Nyuonh fin-saeng gorngv nor, mbuo aengx maaih Zong Guoqv caux Laauh Guoqv nyei naaic, ninh mbuo maaih ndau wuov jauv-louc, ninh mbuo hungh jaa laaix mv bun ninh mbuo bieqc duqv naaiv mbuo Zoom laaix naaiv, mbuo se zengc dengv zoux jienv nyei gorngv mangc gaax hnangv nor haih dorh duqv ninh mbuo bieqc daaih caux mbuo caangh laangh mv buoqv jauv, aengx taux hoqc hiuv, aengx taux duqv muangx deix ninh mbuo nyei gouv douh gouv nyinh gouv laic lorqc haaix. M'deix se tov mbuox mbuo yietc zungv duqv hiuv gorngv mbuo corc manc-manc oix zuqc aengx maaih ziex diuc jauv oix zuqc zorc jienv mingh, longx jienv faaux, aengx mbuo corc oix zuqc aengx jiu tong ninh mbuo. Mv norm ziangh hoc corc aengx maaih Faax Guoqv, maaih Canada, mbuo corc mv gaengh duqv taux ninh mbuo jiu tong. Liuz aeqv, hnangv haaix nor yaac se zeiz. Yie tov yie nyei liouh nqaang waac se gorngv, mbuo Iu-Mienh tov lomh nzoih mv dungx mangc faix mbuo Iu-Mienh nyei waac. Mbuo mv maaih Iu-Mienh waac liuz, mbuo yaac mv haih daaih zunh mbuo nyei mv deix jauv-louc aqv. Mbuo yaac mv haih daaih gorngv taux mbuo nyei zong-zei ei-douh guei-jei leiz-nyeic aqv. Maaih nduqc nduqc diuc jauv yiem naaiv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh gorngv benx zien Iu-Mienh naaic, mbuo oix zuqc haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Hnangv mbuo mv haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac liuz, mbuo maaih nziaamv, maaih orv, maaih nqorngv-famv benx Iu-Mienh hnangv, mv baac mbuo gengh gorngv mv zien mv zeiz Iu-Mienh aqv. Nyungc-nyungc jauv naaic, Janx nyanc mbuo nzengc aqv. Benx zuqc mbuo ganh mv haih mbuo ganh nyei jauv-louc, mbuo ganh nyei gorn-nyuonh aqv. Liuz aeqv, tov zuangx mienh mv dungx mangc faix mbuo Iu-Mienh nyei waac. Mbuo Iu-Mienh ganh, mbuo Iu-Mienh ganh mv ceix, mv bouc, mv zoux mbuo Iu-Mienh nyei sic, mv zoux mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc, aengx maaih haaix dauh daaih tengx mbuo zoux? Tov liouh nqaang waac naaic taux zuangx mienh. Laengz zingh camv oc. Bun muoz-doic mangc jiex kuaaiv fangx oc. Bun muoz-doic mangc fangx oc. Naaiv se yie leiz dorc naaiv liuz nqaang mienh naaiv. Liuz nqaang mienh naaiv ninh dorng cin-congc-congc naaiv. Naaiv guaax dang naaiv. Guaax dang Faam Toi naaiv. Naaiv Sapa mienh, naaiv dauh Sapa mienh. Ninh hopv ninh nyei gu'nguaaz naaiv, nzamc nyei gu'nguaaz. Naaiv Sapa mienh oc. Maaih naaiv dauh se yiem Bienh Guaang mienh naaiv, Naa Haang mienh naaiv. Maaih naaiv dauh se Janx-Daic Gin Kouc Gin Napc. Dauh naaiv Gin Kouc Gin Napc nyei mienh. Naaiv gu'nguaaz fun ninh zuqc sou naaiv. Naaiv ziouc kuaaiv faaux naaiv nor bun muoz-doic mangc njaaux. Laengz zingh camv. Nqa'haav laai se ih hnoi nyei buonc mbuo tov naaiv dauh Bienh Wuonh Zou fin-saeng oc, bun ninh gorngv waac laengz zingh yietc zuangx muoz-doic liuz yaac gorngv leiz-hlaang waac. Baengh orn oc mienh muoz-doic. Ih hnoi bieqc daaih duqv bieqc daaih muangx mbuo ziex dauh maaih dorc, maaih gorx, maaih youz, maaih muoc, mbuo ziex dauh bieqc daaih tengx jienv gorngv ziex nyungc. Mbuo gorngv daaih naaic yie ziepc zangv buangv mingh mv baac duqv mv haiz jiex oc, mv duqv hiuv. Ih hnoi weic hnoi longx, ziangh hoc longx, bieqc daaih duqv haiz mbuo gorngv taux m'buoqv se daaih faaux duqv deix, maaih deix se gaav daaih hnamv daaih orqc. Daaih naaiv bungx zoih nyuonh ninh se daaih siou liouh jienv m'buoqv waac. Yie gorngv yiem naaiv mingh hnangv naaiv, naaiv jangx mbuo gorngv taux mbuo nzauh nyei ziangh hoc aqv orqc. Naaiv mbuo fu'jueiv fun-faqv yaac mv nangc gorngv mienh waac. Mv zeiz gorngv ninh mbuo maiv oix gorngv, maaih deix aqv, maaih deix ninh mbuo daaih maiv haih, benx zuqc mbuo yaac mv maaih ziangh hoc njaaux ninh mbuo daaih fai mbuo yaac guaix ninh mbuo mv duqv. Hnangv haaix nor zoux mbuo yiem biauv dieh maac ong-gux corc se haih gorngv mienh waac nyei mv deix, mbuo se oix zuqc tengx njaaux gorngv caux ninh mbuo orqc, njaaux deix mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv, siou liouh deix mbuo hingv. Aengx caux mbuo zuotc mv gaengh duqv naaiv siang-nzaangc dongh Bienh Zoih Daav fin-saeng ninh liepc faaux daaih naaiv, mbuo zuotc mv deix mv gaengh duqv. Mbuo lomh nzoih dongh wuov haih zuotc duqv deix nyungc nzaangc orqc. Mbuo yiem Janx-Zei deic-bung, mbuo se daaih haih Janx-Zei nzaangc, fiev Janx-Zei nzaangc yaac daaih longx orqc. Yiem Laauh deic, jangx wuov yiem Laauh deic caux wuov domh ziuh deic-bung nyei ninh mbuo bieqc caux mbuo Zoom mv duqv, ninh mbuo bieqc nongc WeChat, ninh mbuo caux mbuo gorngv duqv, ninh mbuo se duqv haiz, duqv muangx, duqv hiuv duqv mbuo gorngv taux haaix nyungc se daaih weic longx yietc diuc orqc. Mingh hingv dauh dauh lomh nzoih bieqc daaih, lomh nzoih buatc jienv hmien hnangv naaiv gorngv duqv se daaih weic longx jiex. Liuz gorngv mbuo daaih haih naaiv Janx-Kaeqv nzaangc orqc, haih Meiv Guoqv nzaangc orqc, mbuo fiev hietv jienv, mbuo hiuv duqv nyungc, mbuo jangx duqv nyungc fiev hietv jienv. Naaiv se jangx Zoih Daav fin-saeng gorngv taux wuov, mbuo aeqv, gox jienv mingh mbuo mv baac mangc mv buatc, mbuo duqv mbuo yiem duqv mbu'ziex hnoi, mbuo hiuv nyei, mbuo haiz gorngv mbuo mv hiuv camv lorqc, mv baac ninh mbuo aengx gauh lunx mbuo nyei, ninh mbuo aengx gauh mv hiuv mbuo. Hnangv naaic daaih nor, dongh mbuo hiuv duqv mbu'ziex nyei, mbuo faaux faaux jienv ndaangc, maaih ziangh hoc hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daaih buangh doic, lomh nzoih daaih taan, meih gorngv bun yie muangx, yie gorngv bun meih muangx, lunx nyei yaac bieqc daaih muangx caux jienv. Mbuo lomh nzoih hnyangx-jeiv leih mv go nyei, mbuo se daaih lomh nzoih duqv hoqc duqv hiuv. Liuz gorngv mbuo daaih duqv faaux jienv nor, ninh mingh mbuo hingv fu'jueiv nqa'haav nyei, ninh mbuo se daaih duqv siou jienv deix sou, dapv jienv norm sou-lamz, mingh hingv se dauh dauh duqv hoqc duqv hiuv nor maah. Gorngv daaih haih benx mienh nzaangc daaih faaux duqv nzoih nyei, gorngv duqv junh nyei, gorngv duqv mienh waac longx nyei, se daaih longx, gauh longx jiex orqc. Hnangv naaic, hnangv haaix nor mbuo haih cingx daaih haih duqv hnangv naaic gorngv dauh dauh yiem yietc dauh yiem yietc norm guoqv zaangc, mv baac mbuo juangc mbuo nyei mienh waac, mbuo haaix nor haih fiev duqv hiuv. Hnangv yie mbuo yiem naaiv Taiv-Guoqv naaiv orqc, yie mbuo mv baac maaih hnangv naaic fiev nongc Taiv nzaangc, fiev benx mienh waac, fiev daaih mbuo yiem Janx-Zei deic-bung, yiem Zong-Guoqv deic-bung, mbuo yaac maiv haih doqc yie mbuo nyei Taiv nzaangc. Mv daan gorngv ninh benx mienh waac, mv baac mbuo yaac mv haih doqc, maiv hiuv duqv yie mbuo gorngv nyungc. Mbuo fiev daaih orqc, hnangv mbuo yiem Janx-Zei nongc Janx-Zei nzaangc, fiev benx mienh waac, yie mbuo yaac maiv haih doqc. Yie mbuo oix hiuv, yie mbuo maiv haih doqc, mbuo duqv gorngv haaix nyungc. Mv baac se daaih longx nyei, liouh jienv orqc, mingh hingv maaih haaix dauh ninh mbuo haih i nyungc nzaangc, buo nyungc nzaangc, ninh mbuo se lomh nzoih faan mingh faan daaih bun mbuo lomh nzoih duqv hiuv duqv orqc. Zanc naaiv se mbuo daaih gorngv naaiv baanh buic jauv maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc gorngv. Maaih ziex nyungc mbuo corc se mv gaengh hiuv, ziex nyungc mbuo mv gaengh duqv dorh daaih taan mbuox doic orqc. Naaiv mbuo corc se gorngv baanh buic mv gaengh nzengc. Baanh buic da'nyeic norm, da'nyeic kang jauv orqc, taux naaiv Janx nyei, mienh nyei 5 hlaax 20 orqc, Janx nyei 18 wuov norm hnoi mbuo corc se aengx maaih norm hnoi mbuo lomh nzoih ih hnoi bieqc daaih naaiv nyei, mbuo haih ceu duqv muoz-doic gorx-youz mbuo lomh nzoih bieqc daaih orqc. Taux mienh nyei 5 hlaax 20 wuov hnoi, Janx nyei 18 wuov norm hnoi wuov mbuo daaih aengx buangh doic. Ih hnoi gorngv waac yaac maiv haih liuz, laengz zingh mbuo lomh nzoih muoz-doic dauh dauh oc. Setv njiec mbuo naaiv laengz zingh. Laengz zingh. Hnangv naaic aengx zoix buangh oc. Laengz zingh yietc zungv dauh dauh domh gorx domh dorc fin-saeng mbuo yietc zungv. Zingh oc, laengz zingh zuangx mienh. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh muoz-seix dorc. Baengh orn oc yietc zungv. ฟาร์ม ฟาร์มเพิ่งเข้ามา ฟาร์มมีอะไรจะคุยไหม O, wuonh mengh aac, yiem naaic mueiz ziouc oc, wuonh mengh aac. Liuz jaax mueiz, yiem naaic mueiz ziouc haaix nyungc gouv? Yie zoux ndau wuov lawyer aqv. Zoux lawyer aqv. Lawyer. Meih zoux lawyer. Yie maaih qangx daaih nziaauc oc. Haaix zanc duqv kungx lorz duqv sih houc naaiv maaih haaix nyungc koi nzueic naaiv yie mbuo aengx mingh nziaauc. Yiem naaiv Việt Nam naaiv liuz zanc yie mbuo dimv ndie liuz baengc wuonh naaiv maiv gamh camv aqv, yie mbuo mingh daaih duqv aqv, mingh daaih nziaauc duqv aqv. Maaih haiz bu hnoi haiz wuov Triệu Văn Hin oc, ninh gorngv yiem Trung Quốc naaiv guoqv jaa gengh bun cuotv gaengh, ninh mbuo maiv gaengh daaih nziaauc duqv. Maaih Laauh Guoqv, Taiv Guoqv liuz zanc hiuv mingh nziaauc duqv gaengh. Taiv Guoqv daaih duqv nyei oc. Yie mbuo Taiv Guoqv caux Laauh Guoqv yie mbuo koi domh gaengh mi'aqv. Koi domh gaengh, yie mbuo zeiz koi gaengh aqv. Yie mbuo zeiz maaih mienh mingh nziaauc deic-bung daaih camv aqv. Aengx mbuox deix dien oc, nyungc hnangv naaic oc. Dorc sai aac, wuov, yie mbuo Taiv Guoqv naaic hnangv jang wuov Bienh Wuonh Mengh gorngv oc, yie mbuo koi gaengh daaih liuz nor daaih duqv liuz, nyei hnoi yie mbuo mv baac daaih koi uix caangh laangh ziangx 12 norm hnyangx naaiv yie mbuo aengx koi norm wuic yiem naaiv Mungv Naan Saengv Taiv deic naaiv oc. Taux wuov gaax daaih duqv aqv, lomh nzoih daaih, lomh nzoih daaih tengx jienv norm wuic daaih. Laengz zingh, laengz zingh camv. Haaix zanc koi wuic naaiv bun yie mbuo hiuv bieqc naaiv jiex aengx caux gorx-juv caux muoz-doic naaiv iuv doic duqv mbu'ziex dauh hiuv mbu'ziex dauh yie mbuo bieqc naaic nziaauc oc. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. Baengh orn oc, yietc zungv baengh orn. Zingh camv. เดี๋ยวครับ อย่าเพิ่งไป Haiz gorngv faam kuon lauh aqv, lih hnoi cingx duqv buangh. Haiz gorngv faam kuon lauh aqv. Yiem naaic naaiv yie hiuv wuov dauh Feix Jou. Feix Jou ninh mingh dongh wuov mingh Lien Saan fai sipv daic Bienh Hungh wuov. Yie caux yie nyei sieqv zeiz mingh jienv buonc laaix dauh Feix Jou aqv. Liuz wuov luonx bieqc Taiv Guoqv naaic yie zeiz taux Feix Jou naaiv biauv bueix muonz yiem naaic buangh ninh naaiv die maac. Taux Feix Jou naaiv biauv luonx aqv. Mbuo buangh nziex nyei oc, buangh nziex nyei dorc aac, wuov buangh nziex yiem huaav wuov Feix Jou dorc nyei wuov horqc dorngh wuov, wuov ราชภัฏเชียงราย wuov yie buangh nziex dorc nyei. Dongh wuov, dongh naaic hiuv yie bieqc wuov naaiv hemx zeiz mingh zoux gong. Zinh ndaangc da'yietv luonx mingh Taiv Guoqv naaiv yie zeiz zoux gong wuov guoqv jaa. Mingh gan guoqv jaa naaiv gong, da'nyeic luonx naaiv mingh dongh wuov Paeqv Nquinc gorngv koi maaih congx-congx wuic naaic. Yiem naaic norm domh horqc yiem Chiang Hai naaic, naaiv da'nyeic luonx naaic yie, nduqc yie kanh mingh hnangv. Da'yietv luonx naaiv mingh gan guoqv jaa naaiv biauv. Da'nyeic luonx naaiv yie kanh mingh koi wuov congx-congx wuic naaic. Laengz zingh camv muoz-doic oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv. โอเค มา ตอนนี้เหลือห้าคน เมื่อกี้มัวทำอย่างอื่นอยู่ มันก็เลยบางช่วงก็เลยไม่ได้ฟัง ไม่ได้พูดค่ะ จริงๆ มีประเด็นคำถามนี้ก่อน ตัดหน้าก่อน ทำไมผมไลฟ์ไม่ได้ เห็นกดไลค์มาคนนึง ไม่รู้ น่าจะเป็นฟาร์มลองไลฟ์ดู หมายถึงว่าผมไลฟ์สดเฟซบุ๊กไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันโดนปิดกั้นอ่ะ อ๋อ ของฟาร์มก็เหมือนกันค่ะ ว่าเมื่อกี้อาจารย์อัดองค์ให้ไลฟ์สดโดยผ่านหน้าซูม ฟาร์มลองกดดูแล้วมันเจอตัวเว็บบอร์ดของฟาร์มมันจะเป็น 360 ของจีน มันไม่ลิงก์ไปที่เฟซบุ๊ก เราจะต้องพิมพ์ www.facebook ต่างหากมันถึงได้ ฟาร์มก็เลยใช้โทรศัพท์แล้วก็ลองดู ก็คือเปิดซูม แต่จ่อหน้าจอเอา อ๋อ สรุปก็คือว่าเครื่องมือเราผิดกฎหมายอยู่ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ อันนี้สามารถกดแชร์ได้ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราไลฟ์สดไว้ ฟาร์มลองดูค่ะ ใช้โทรศัพท์ถ่ายหน้าจอค่ะ อ๋อ ที่แชร์เฟซบุ๊กมาอยู่ครับ เห็นอยู่ เห็นอยู่ใช่ไหมคะ จะให้แชร์ไปเลยใช่ไหมคะ ให้มันดึงหน้าจอเลย หรือว่า ตัดต่อก่อนไหม ตัดต่อก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุยเรื่องไร้สาระเยอะอยู่ เดี๋ยวตัดต่อ ไม่ค่ะ เฉพาะช่วงหลัง เฉพาะช่วงหลังค่ะ อ๋อ เฉพาะช่วงหลังที่มันเป็นไลฟ์สดค่ะ ครับผม โอเค ถ้าอย่างนั้นฟาร์มลองดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเค เดี๋ยวค่อยลบนะคะ เมื่อกี้ลองดู ลองใช้โทรศัพท์ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ๊ะ แต่วันก่อนผมลองเข้าเนี่ย แล้วก็ไลฟ์ได้เนาะ อาจารย์อาจ อาจารย์อาจไม่ได้เปิดไมค์ อาจารย์อาจไม่ได้เปิดไมค์ อาจารย์ได้ยินผมอยู่เนาะ ตอนนั้นที่เราทดลองกันเนี่ย มันก็ใช้ วันนั้นเราใช้ไงนะ คืนนั้นที่เราทำอ่ะ ที่เข้าของ WeChat ก็เข้ามาได้ด้วยน่ะ จะใช้สองระบบยังไง วันนี้มันเข้าไม่ได้เนาะ เฟซของผมก็มีปัญหานะ เมื่อวานนี่เฟซของผมก็มีปัญหานะ ก็คือทั้งวันเลย กดไปเราจะเข้าไปแสดงความคิดเห็นอะไรทั้งหลาย มันจะขึ้นหน้ามาเลยบอกว่าคุณไม่ได้เชื่อมต่อ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดาวน์โหลดอะไรอีกไม่รู้อะ แต่ตอนค่ำมามันก็ได้เป็นปกติไป ผมไม่ได้ทำอะไร มันก็แปลกดี มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ มันแฮกใช่ปะ จากอะไร อาจารย์อาจ ตอนนี้เสียงอาจารย์อาจไม่มา ตอนนี้ยกเลิกการบันทึกก่อนนะอาจารย์ อ๋อ ใช่ เรคคอร์ด ควรจะยกเลิก เมื่อวานนี้พวกเราได้ทดลองระบบสองระบบ คือ Zoom กับ WeChat ถ้าหากว่าอาจารย์อาจองค์ติดต่อให้ทาง WeChat ได้ยินเนี่ย ทาง Zoom ไม่ได้ยิน ถ้าทาง Zoom ได้ยินเนี่ย ทาง WeChat ไม่ได้ยิน แกก็เลยคงไม่ได้ยินเรา